Welcome, welcome, Holy Ghost, Holy Ghost, we welcome with power, Lord, come with power, this Job chapter 1. Funda kwincwadi kaYobhi isahluko sokuqala. We'll also open the book of Timothy, Kwincwadi kaTimothy 2 Timothy chapter 2. Timothy wesibini isahluko sesibini. Job chapter 1 will just read that first verse. uYobhi isahluko sokuqala safunda umqolo wokuqala. For those who have it, Job chapter 1 verse 1. Owayifumeneyo incwadi kaYobhi isahluko sokuqala. In the land of Uz there lived a man whose name was Job. Waye kukho indoda ezweni lakwa-Utse egama linguYobhi. This man was blameless and upright. Yayo loo ndoda igqibelele ithe tye. He feared God and shunned evil. Imoyika uThixo ityeka ebubini. Amen. Amen. Then we go to the book of 2 Timothy. Siya kwincwadi yesibini kaTimothy 2 Timothy chapter 2 siye kwisahluko sesibini verse 8 until 12. umqolo wesibhozo kuya kwishumi nesibini. Remember Jesus Christ raised from the dead, Mkhumbule uYesu Kristu engovukileyo kwabafileyo, descended from David. enguwembewu kaDavide, This is my gospel, ngokweendaba zam,
ezilungileyo, for which I am suffering even to the point of being chained like a criminal. endive ububi ngenxa yazo kude kuse ezintanjeni. But God's word is not chained. Njengomenzi wobubi ke lona ilizwi likaThixo alibotshiwe. Therefore I endure everything for the sake of the elect, Ngenxa yoko izinto zonke ndiyazinyamezela ngenxa yabo abanyulwa, they too may obtain salvation that is in Christ Jesus with eternal glory. ukuze nabo bamkele usindiso lobuKristu Yesu ndawonye nozuko lunaphakade. Here is a trustworthy saying: Lithembekile ilizwi eli, if we died with him, kuba xa safa naye we will also live with him. sodla ubomi kwandawonye naye. If we endure, Ukuba sinyamezela we will also reign with him. solawulwa kwandawonye naye. Amen. Amen. Pastor Masikelele, Fundo Yesu. Bawo ingcwele Thixo namandla wonke egameni lenkosi yethu Yesu Kristu. Kumkani kakumkani nali ilizwi lakho Thixo namandla wonke lifundiwe kule ndawo, nayiphila indoda Thixo namandla wonke nezandla ezibini nako ukulivula nini into zonke kumkani lifunde. Kodwa Thixo namandla wonke kuthabatha wena mesolungileyo ukutolika ilizwi lakho Thixo namandla wonke, nako umkhonto wakho ke mesolungileyo ime kule ndawo. Fihle Thixo namandla wonke yena ngapha komnqandelo Thixo namandla wonke kuvele wena kuphela. Suse zakhe ingcamango ufake zakho kumkani egameni lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Amen. You may be seated, saints. Hlala phansi ngcono. Amen. I preach all in the wonderful name of Jesus Christ. Ndiyambulisa nonke egameni lenkosi yethu Yesu Kristu. It's always a wonderful thing to come to the house of the Lord. Soloko into entle kakhulu ukuza endlini kaThixo. Amen. Amen. I won't be long. Andizuba mde. Shortly, my title: Ngokufutshane nje isihloko sami, the attitude of a child of God in the midst of suffering. ithi ke indlela umntana kaThixo onoziphatha ngayo ekuthestweni kwakhe okanye ekuzanyazanyweni kwakhe. Amen. Amen. The attitude of a child of God Indlela umntana kaThixo makaziphathe ngayo in the midst of suffering. kuko ukuvavanywa kwakhe. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. I believe we all know the story of Job. Siyalazi lonke ibali kaYobu. Amen. We are familiar with what happened to Job. Siqhelekile nento ethe yenzeka kuYobu. Amen. The struggles and challenges that he went through. Kuzo zonke inzima ethe wahlangana nazo. I always say now that I'm a parent, Soloko ndisithi ngoku xa ndingumzali I sympathize more with Job than ever before. ndiye ndivelane nangakumbi noYobu kunangaphambili. Amen. Because when I used to read this story, Ngoba kuqala ngona ndilifunda ebali, it used to be a very easy story about how Job is a great man of God. yayilibali nje lula kakhulu uba uYobu indoda kaThixo. Amen. But now when I read it as a parent Kodwa ngoku xa elifunda ezumzali and I put myself in the shoes of Job, azifake ezihlangwini zikaYobu, not one, not two, but all your children, but not umntana omnye kodwa abantwana bonke unabo, basweleke. they all die. As a parent, Njengomzali the parent has in their mind that the child will bury them. umuntu omdala ke engqondweni yakhe uye athi umntana nguye ozamngcwaba. So for Job to have gone through what he went through, uJobe kuba ahambe kobo buzima athi wahamba kubo, amen, it's not an easy thing. ayondilula kakhulu. Amen. And you truly understand it when you become a parent. Loo nto ke uyibone xa uthe wangumzali. There's another man of God that I was listening to. Kwindoda kaThixo kumamele kuyo, He's a rich businessman. I saw a small snippet of his. usomashishini othile. Amen. And I saw a small snippet of him where he was saying Ndiye ndambona nje into encinci ebeyithethe sithi his son was in the hospital sick, uthi unyana wakhe esesibhedlele egula, and his son, and he was sitting in the hospital, and his son was in a critical condition. yena behleli phaa esibhedlele unyana wakhe kumeko engentle kakhulu. And he says that I have the money. I would do anything to take him out of that situation. Obesithi ndinemali nento yonke ndingenza nantoni uba ndimkhuphe kulaa meko akuyo. But I was powerless. I could not do anything. Kodwa uthi ngawo laa mzuzu wayengenawo namandla, engekho nto anawuyenza. I just had to sit there and pray. Kwakuba nje ahlale phaa ethandaza. And his son eventually passed on. Umntana wakhe ekuhambeni kwethuba wasweleka. And he says that his son passing on Uthi ke apha ekuswelekweni kumntana brought him closer to God. yamenza loo nto wasondela nangakumbi kuThixo. And that was a very amazing thing. Loo nto ke yinto emangalisa kakhulu And engaqhelekanga.
and it's not usual. Because when people suffer such a loss, Ngoba abantu xa bathe bafumana ubunzima obunje, they normally go away from God. into abayenzayo ke baye basuke kuThixo. But he says that in his reasoning, Kodwa uthi apha ekucingeni kwakhe, he says he could have done anything to get his son out of that condition, to bring him back, uthi wena ukwenza nantoni na ukwenza uba unyana akhe asinde kulaa meko ekuyo, but he couldn't. but uthi kodwa zange ayenze. He thought of God, Uthi wacinga ngoThixo, whose only begotten son was in the same condition. umnyana kuphela kwamzeleyo wakwimeko enye. And God could have done something. Uthi uThixo ayikhona into enoyenza ngalaa meko. God could have spoken a word uThixo wena uthethe ilizwi and rescued his son. unyana akhe amhlawule. But God sat and let it happen Kodwa uThixo wahlala wayeka for yenze you and for me. ukwenzela mna nawe. And he says when he realized that, Uthi ke wathi awuyiqonda loo he nto, understood greater the love of God. yathi tye kuye loo nto, wayibona uthando lukaThixo. Hallelujah, amen. Amen. So there are some things, hallelujah, that happen Zikhona izinto ezithi zenzeke that can bring us either closer to God or push us away. ezithi zisondeze kuThixo okanye zibe nokusisusa kuThixo. Hallelujah, amen. Amen. So I'll speak briefly about Job. Thetha nje kancinci ngoYobu. I don't think I shall be long. Andiqondi uba ndabamde kakhulu. Amen. Now there are many types of sufferings. Zikhona ke indlela ngeendlela ezahlukeneyo ezenza umntu avavanye. There is suffering that is brought upon you by either your enemies. Kukhona ubunzima ukuthi ukufumane ngeentshaba zakho. There is suffering that is just a part of the world as you grow up as a human suffering. Kukhona ubunzima ukuthi uhlangane nabo njengomntu okhulayo apha ehlabathini. You suffer at the hands of your family and of your friends. Ufumana ubunzima kwifemeli yakho okanye kubahlobo bakho. And there's also a suffering that you bring upon yourself. Kube khona ubunzima ukuthi buziswe nguwe kuwe. Amen. And there is a suffering that God allows Kube khona ubunzima ukuthi uThixo abuyekele for his glory for usuku lwakhe and for your development of character. nokukhula kwakho kwenzweni kwakho. Hallelujah, amen. Amen. Now, I think it's Paul who says that. He says, when you are persecuted, Ndicinga nguPawulos uthi xa uthutshiswa, you are persecuted for the word, for the gospel. xa uthutshiswa uthutshiselwa eli lizwi, Which is to stand fast. uthi ke yima. But I like, there's something interesting that he mentioned there. Uthi ke ndithanda ikhona into ayithethayo phaa. He says, do not be suffering because of your own choices or your own sin. Uthi ke sukuba uhlupheka ngenxa yoba ilisusono sakho okanye inguwe owenze kanjalo. Amen. Because Brother Branham says that we are our own worst enemy. Because uthi uMprofeti uBranham sizintshaba zethu. So we like to take our suffering and we put it outside. Siyathanda ukuthi xa sithe sahlupheka loo nto siyithathe siyikhombe kwenye indawo. But sometimes if you really sit down, you could see, well, hey, I caused this one. Then ufuthi uhlala phansi uyijonge uzabona uba ndim unobangela wale If I nto. had done this and this differently, maybe it would have turned out differently. Uba bendenze ngolu hlobo nolu hlobo le nto ngengaphumanga ngolu hlobo. But the suffering of Job Kodwa ke oku kuhlupheka kaYobu is not a suffering that he brought upon himself. ako kuhlupheka wathi wakuzisa ngokwakhe. Job did nothing wrong. uYobu akho nenye into enzileyo ephosakeleyo. And to suffer when you know that you are blameless, Xa uthi ke ngokuhlupheka ube zazi uba khange ndenze nto itenxileyo. you are suffering a suffering where you can't put a reason to it. Apho ufumana ukuhlupheka othi wawujonga ungafumani isizathu sokuhlupheka. You see that God has pulled back his hand and you cannot see a reason why. Uthi wawujonga umbone ukuthi uThixo ususile isandla sakho kuwe kodwa ube ungasazi isizathu sobenze And there njalo. is no explanation. Kube kungekho ndlela unoyichaza ngayo. Now you are really being tested. Ngoku ke funeka uzazi uyavavana. Hallelujah, amen. Amen. When you read in the book of Job, the dialogue between him and his friends, Xa umamela phaa ufunda kule ncwadi kaYobu, umamela indlela uYobu athetha ngayo nabahlobo bakhe and how he's fighting with them back and forth. nendlela athi alwisane nayo. Amen. There's a part where I just laughed when I was reading there. Kukho indawo endiyithandayo xa bendithe ndafunda phaa. No, I just laughed and I said, Ndiye ndahleka xa ndithe ndayifunda. I don't know, I think it was chapter 7. I'm not sure. Nobe phaa kwisahluko sesi-10. Okay, but anyway, what Job is saying to his friends then, uYobu uthi phaa kubahlobo bakhe, since they are coming and accusing him xa besiza baye bambeka izityholo that he has done something wrong, God will never do such a thing if he has not done something wrong. ukuba ikhona into eyenzileyo ephosakeleyo ngoba uThixo akanamenza ngolu hlobo. Job speaks out of anger, uYobu uyathethe phaa enomsindo. and he says that the whole lot of you combined, Athi ninonke nje nidityanisiwe you have no wisdom. aninabulumko. Uyabagxotha nobagxotha. He's chasing them away. Uthi nibhizi ngezi pitches ngayindawo. He's saying that you are busy with
nonsense. But the way the Bible had put it, it was so funny that I just laughed. Amen. Uthi indlela iBhayibheli libeke ngayo ibeke njengendlela ehlekisa. Because sometimes we as brothers and sisters, Ngamanye amaxesha singodade nabazalwane we will think we are comforting kodwa siyamosha. siye sicinga ukuba siyathuthuzelana, only to find out we are ruining everything. Because we are coming with our own wisdom. Ngoba siza ngobulumko bethu, Siza ne-rationale yethu. siza ngendlela eyethu esicinga ngayo. And the way we see the situation, we like, no, ABC equals C. Indlela esibona ngayo sithi thina ihamba ngolu hlobo iphume phambi. But God does not work like Kodwa that. uThixo akahambi kanjalo. Hallelujah, amen. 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 So, Job suffered, uYobi ke waye wafumana okuhlupheka, which was building onto his character into leyo eyayisokha yena unto perfection. imenza uba agqibelele. Amen. Amen. To understand that the pain that Job was in, Ukubona uJob ubuhlungu kubo there in Job 17 verse 7. kuya phaa kwincwadi kaYobi. Oh, okay, I'm starting far, but it's fine. I'm starting far, but yeah, we can go there. 17 verse 7. Okay, kwincwadi kaYobi isahluko seshumi nesixhenxe. You can see that the way that he's writing there, Ungambona phaa indlela abhala ngayo. that he was a man in pain. 17 verse 7 reads so, Umbona uba ngumntu lo wesezintlungwini. my eyes have grown dim with grief. Ndaba ngotshixelwa ebusweni laza lanorhatyazo iliso lam ukukhathazeka. Ukukhathazeka, amen. Amen. Have you cried so much that your eyes become swollen? Ngabe waye walila kakhulu na ufumana uba amehlo akho ayaduma. Noba ungadibana nomuntu uzakuxelela ukukhala kutsenzeka ntoni. Even if you meet someone somewhere, they will tell you that you were crying. That's what Job was experiencing. Yiloo nto uJob wayejongene nayo. In the book of Psalms, there's a verse that says, my tears have become a pillow. Kwincwadi phaa yendumiso ikhona indawo phaa athi iinyembezi zam ziyenza ngumqamelo wam. Job felt so alone uYobi waziva eyedwa in the midst of suffering. kulaa ntlupheko wayekuyo. In the midst of suffering, you can feel so alone that you can think God has forsaken you. Xa usehlupheka ngokwenene uye uzive uwedwa. Amen. In chapter 19, Phaa kwisahluko seshumi we're just going to read verse 7 until 20. uzawufunda ke phaa kumqolo wesixhenxe kuya kumqolo wamashumi amabini. Though I cry, I've been wronged, I get no response. Yabona ndiyakhala ndithi ndagonyamelwa kungasatyelwa. Though I call for help, there's no justice. Ndiyazibika kungabikho kulungiswa. He has blocked my way so I cannot pass. Uyibile indlela yam akwabikho ukugqitha. He has shrouded my paths in darkness. Ezingqoshweni zam wamisa ubumnyama. He has stripped me of my honor Undihlube uzuko lwam. and removed the crown from my head. Wasusa isithaba sentloko yam. He tears me down on every side till I'm gone. Undidilizile ngenxa zonke ndemka. He uproots my hope like a tree. Walincothula njengomthi ithemba lam. His anger burns against me. Uvuthise ngakum umsindo wakhe. He counts me among his enemies. Wandibalele ukuthi ndingowababandezeli bakhe. His troops advance in force. Zeza kunye izimpi zakhe. They build a siege ramp against me Zandifumbela iindlela zazo. and encamp around my tent. Zayizungeleza ngenxa zonke intente yam. He has alienated my brothers from me. Abazalwane bam ubasekude kum. My acquaintances are completely estranged from my life. Abandaziyo sebengabasemzini. My kinsmen have gone away. Izalamane zam zindishiyile. My friends have forgotten me. Nabazana nam bandilibele. My guests and my maid servants count me a stranger. Abahlala endlini yam nabakhonzazana bam bandibalele ukuthi ndingowasemzini. They look upon me as an enemy, Ndingolunye uhlanga emehlweni as an am. alien. I summon my servant, but he does not answer. Ndibiza umkhonzi wam angasabeli. Though I beg with him with my own mouth, Ndimbongoze ngomlomo wam. my breath is offensive to my wife. Umoya wam uxule umkam. I am loathsome to my own brothers. Ndiyanuka kubantwana besizalo. Even the Esandizalayo. little boys scorn me when I appear, they ridicule me. Amakhwenkwe ayandicekisa. All my legitimate intimate friends detest me. Ndilisikizi kumakholwane am. Those that I love have turned against me. Nabe ndibathanda bandiguqukele. I am nothing but skin and bones. Amathambo am atshele eluswini lam nasenyameni yam. Hallelujah, amen. Amen. Do you hear such statements? Uyaziva ezi ndawo sisifundayo. He speaks as if he's a man without hope. Uthetha njengomntu ongenathemba. Uyinhlungu le ithetha kanje.
This is pain that is causing. When you start there in chapter 3 in Job, Xa uqala phaa kusahluko sesithathu he kuncwadi curses the day that he was born, uye phaa aqalekisa imini awazalwa ngayo. saying that he should not have been born. Uthi akwaba wengazalwanga. It's a pain that is going through. Yintlungu limenza abe njalo. Hallelujah, amen. Amen. Now, when you experience such a pain Xa uthi udibane nentlungu ngelo hlobo, that you even regret the day you were born, ude usole usuku owazalwa ngalo. you think God has forsaken you. Ucinga uThixo ukulahlile. Hallelujah. Such a pain, Intlungu enjalo. even nabantu xa bethethayo, there's no words, awuvantu. Even people when they are talking, you can't hear anything. You know, when you're trying to console people, Uzama nje ukumbabazela abantu. but you can see they are not in what you are saying. Ubabona uba abekho mntu uthethayo. Such was the pain of Job. Leyo ke yayintlungu uJob ejongene nayo. Hallelujah, amen. Amen. But in the midst of all that, But kuyo yonke loo nto there is something that I love. kukho into endiye ndayithanda. In the very same verse, Kwakule vesi inye Job shows us that he is a believer uJob usibonisa ukuthi ulikholo because of the statement that he says in the very same chapter, kwakule chapter inye ngento athe wayithetha a few verses down. kwiivesi nje ezimbalwa He shows that he has not lost hope, uyabonisa uba ithemba eli alimkanga because faith without hope is dead. ngoba ke ukholo ngaphandle kwethemba lufile. Ukholwa ntoni ungenathemba? What is your faith on if you don't have hope? Hallelujah, amen. Job in verse 25 of the same chapter, Kwakwesahluko sinye umqolo wamashumi amabini nesihlanu he says, I know that my Redeemer lives, ke mna ndiyazi ukuba umhlawuleli wam uhleli and that in the end he will stand upon the earth, engoku phela uya kusuka eme phezulu kothuli and after my skin has been destroyed, emveni kokubuluso lwam ludlavuzwe lwandle yet in my flesh I will see God. ingasekwenyama yam ndiyambona uThixo I myself will see him with my own eyes. endiyakuzibonela mna ngokwam ambona I and not another. ingalumbi How my heart yearns. ziyaphelelwa izinto zam ngaphakathi kwam. This is the attitude of a child of God. Lena ke yinto ebonakalisa uba lo ngumntana kaThixo. This is the attitude of a believer. Lena yinto ebonakalisa uba likholwa. This is the attitude of a son and daughter of God. Yindlela uba umntana nonyana kaThixo aziphathe ngayo. Job's building, hallelujah, the fleshy building. uYobi ujonge uyabona nje apha inyama. I-building le kaJob, hallelujah, umzimba. Le isakhiwo sakhe senyama. It was caving in. Yona yayinikezela. It was falling apart. Yona ke yayiphela. But Job is sitting there in confidence Kodwa uYobi uhleli phaa enethemba. that he knows the master builder. Esazi uba umakhi. Hallelujah. He knows a heavenly construction company. Eyazi ukuthi la makhi wasemazulwini. Hallelujah. He says, even if my skin and bones is destroyed, Esithi nobuluso lwam lungathi mthabalala. but he said, I know my Redeemer Kodwa lives. uthi ndiyamazi umhlawuleli wam uyaphila. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. That is the attitude of a believer. Leyo yindlela ikholwa emebala iziphatha In ngayo. the midst of turmoil, Kuyo yonke into ezisenzeka they have hope. Hallelujah. uyaba nethemba. Hallelujah. Because we are looking after this prayer. Ngoba asijongi sijonga We ngaphaya. are looking after this life. Hallelujah. Ujonga ngapha kobomi There is siphilayo. another life that is waiting for Kukhona us. inkomo esilinzileyo. Hallelujah. Amen. Amen. When God is building you up, Xa uThixo ekwakha it may not feel nice. ayonto intle okanye imnandi leyo. Hallelujah. When God is building you Xa up, uThixo esakha wena. and God can't build you up, hallelujah, with people. uThixo akakwazi kwakha ngabantu. God builds you up alone. uThixo akakwakha funeka ube wedwa. God builds you up alone, hallelujah. uThixo ukwakha uwedwa. Hallelujah. I always say that, hallelujah, we are here, we as a group, Kusoloko ndisithi silapha sonke sileli qembu. but our assignments are different. Kodwa izinto esizinikwayo zezomntu We are not given a group assignment. asinikwa into enye sonke. Hallelujah. We are walking alone. Umntu ngamnye unohambo lwakhe. I remember when I was in varsity, Yakhumbula nje ngoku waseyunivesithi my classmates, hallelujah, they were very political. abafana wayekunye nabo kwiklasi yakhe yayingabantu abathanda ipolitiki. So they created a problem one time Benza nje kubekho ingxaki ngenye imini with one of the lecturers. nomnye umntu wayebafundisa. When I looked at this situation, I was like, this is a lie. Wajonga kule meko wayibona umgxoko Because I was there when this thing happened. ngoba bendiphambi le nto So ibisenziwa. they had choose this certain lecturer or something, Baye ke batyhola lo mntu ufundisayo into ethile. and then all the black students now, they were getting together against this lecturer. Bonke aba bangabantwana abamnyama baye badibana bachazana nalo mfundisi. That and this was again. And then he decided, I'm not going to be part of I this. won't be part of this, hallelujah. Andizuba yinxalenye yale nto. But there's one confront again, khanya hayi kunjani uNtondoni. Beza ke besiza kube besithi kutheni ungabi kunye nathi kule nto. At okokuqala, I looked at the situation. Wathi ke the first thing that ndiye ndayijonga le meko It's not what you say it is. ayile nto nithi yiyo. And secondly, Okwesibini when I came here, I came alone.
ngona ndize apha mna ndeza ndedwa. When I pass this university, I'm passing alone. Xa ndiphumelela apha ndizawuphumelela ndedwa. When my parents sent me here, they didn't send me as a group. Abazali bam ngoba bendizisa abazange bandizise They ndikunaye. sent me Kanya alone. Bandizisa ndikukhanya ndedwa. Hallelujah, amen. Amen. That should be the attitude of a believer. Loo nto kufuneka ibe yindlela ikholwa You ecinga must ngayo. be able to stand with your own things alone, Kufuneka ume ngezinto zakho uwedwa. because people will disappoint you. Ngoba abantu ababona baza kushiya. Just like you have disappointed other people, Njengoba nawe wathi kwakho abantu wathi babashiya. you will also be disappointed. Nawe ngokunjalo kuzaba njalo kuwe. But you must be able to stand alone. Kodwa kufuneka ube ngumuntu okwazi uma wedwa. Hallelujah, amen. Amen. Brother Branham says that when God is building us up, Umprofeti Branham uthi uThixo xa esakha he calls it he says character is a victory. uthi ke ukwakhiwa oku impumelelo. Hallelujah, amen. Amen. Let's just read this from this message, Elijah and the meal offering. Amen. Brother Branham says there Umprofeti Branham uthi apha in paragraph 47, God tries you. uThixo uyakuvavanya. Every son that cometh to God must be first tried, Unyana wokuthi oze kuThixo kufuneka avavanywe kuqala. chastened to see if he can stand chastisement. Ajonge abone uba angakwazi ukumelana nezimeko. If you are to walk up and say, I believe that Jesus Christ is the Son of God, that he died for my sins and rose again on the third day, Iba uthi ke uyavuma uthi ndiyavuma unyana kaThixo nguye uYesu owafa wavuka emva kweentsuku ezintathu. he was wounded for my transgressions, Waye ke wabethwa Bruised for my iniquities. Izenzo zam. bruised for my iniquities, Wathi ke wathunyuzwa ngenxa yobubi bam. that chastisement of my peace was upon him. Ukubethelelwa kwakhe ke kwam ububi bam kwakukuye. And when you say that with a confessed heart, oh, and with his stripes I am healed. Ngemivumba yakhe ndaphiliswa. And when you say that, hallelujah, with a confessed heart, If uthetha loo nto ngentliziyo ke enyulu, all your sins and all your iniquities bonke ububi bakho nezizono zakho and your abilities nayo yonke into and all that you have, unayo yonke into nayo you lay it on the altar, uzibheka phaa esilungelelweni. then there is nothing in your arm. Kungekho nto esandleni sakho. Satan is going to shoot a dart at you every time he can. Usathana uzaphosa ke laa ntolo kuwe ngexesha nangalo lonke alifumanayo. Hallelujah, amen. But then if you turn around and say, turn aside and say, If ke uye uguquke uthi maybe I didn't get saved, uthi okanye ke ndiye andasindiswa maybe I didn't get healed, okanye ndiye andaphiliswa, then turn away from that. suka kuloo nto. Then you turn away from that. Usuke kuloo nto. The Bible says you are illegitimate children Ithi ke iBhayibhile ungumgaqwe and you are not children of God. awungumntana kaThixo. Hallelujah. That's why I'm saying the attitude of a child of God. Le ndithi ke indlela obume ngayo umntu omntana kaThixo. If you are not a child of God, I'm not speaking to you. Uba ngumntana kaThixo athethi nawe. Hallelujah. But if you are a child of God, Kodwa ke ungumntana kaThixo. there is a certain attitude you must have within suffering. Indlela eyiyo manje uziphathe ngayo xa uvavanya. Hallelujah. Because God tests every child of his. uThixo uvavanya wonke umntana oza kuye. Abraham was tested. uAbraham wavavanya. And if we are calling ourselves Abraham's Xa children, sizibiza basingonyana we baka-Abraham, should be tested like our father. nathi funeka sivavanye njengotata wethu. Hallelujah. And we should prove ourselves Nathi sifuneka sizibonakalise by overcoming. ngokuba soyise. Hallelujah. But the problem is today, Ingxaki inye namhlanje we have Christians, hallelujah, sina amaKristu who Brother Branham says that they want to come to a picnic. athi bafuna ukuza kwipicnic. Hallelujah. With the day they get saved. Laa mini bathi basindiswa. Hallelujah. Brother Branham says you are coming to a battlefield. Uthi uAbraham uze emfazweni. Hallelujah. You are coming to a war zone Uthi uza uzoma imfazwe. where your friends and family will turn against you. Xa abahlobo bakho nefemeli yakho bezawulwa nawe. Hallelujah. Amen. Amen. Because you have chosen God. Ngoba uye wakhetha uThixo. Hallelujah. Amen. Amen. There are people, hallelujah, when they've come into Christ, Kukho abantu xa bathe baza kuKristu. they were rich and then they became poor. Yayingabantu ababezityeli kodwa bathi bofika kulo Kristu baphuwa. Not because they are poor, Not ngokuba abananto but the bangabahlweli. devil is trying to discourage them. Kodwa uSathana uzama ubabandezela. Umntu azibuze mani ubomi bam bahamba right. They asked themselves, but my life was fine. Hallelujah. Until I got this gospel. Kwade kwafikele uba ndithathe le vangeli. The devil is trying to discourage them. uSathana kuzama ukuthibaza. Hallelujah. Amen. Amen. Funeke lujonge ngapha kwezonto. You must look beyond that. Hallelujah. You are being tested. Lo uyavavanya. You are being tried. Uyavavanya. You are being seen if you are worthy to be a child of God. Ufuna ukujonga ingaba ufanelekile ube ngumntana kaThixo. Hallelujah. Amen. Amen. You see, you couldn't blame Job if you just look at it naturally. Awungenokwazi ukumblame uYobu xa ujonga ngamehlo enyama. This man lost all his wealth. Le ndoda
yayiphulukene nayo yonke into ayinayo kuThembayo. His family was devastated. Ifamily yakhe nje yayihluphekile. You would not blame Job, naturally speaking, to say, I am leaving this. Xa ujonga ihlo lenyama wonke namblame uYobi xa athi hayi ndiyahamba. Hallelujah, in those circumstances. Kwezi meko zilolu hlobo. Hallelujah, but we have believers today But sinamakholwa namhlanje who have suffered far less than Job. abo bathe bavavanya ngokungeneno kuYobi. The minute things go wrong, Ngexesha izinto nje zingabi ngendlela yabo, bakhangela izangoma. they look and find the sangoma. You are proving what you are. Ubonisa into oyiyo. You are showing us whose child you are. Usibonisa uba ungumntana kababa. Hallelujah, because who you run to in the midst of trouble, Lo balekela kuyo xa usezingxakini, that is your father. ngutata wakho lo. Hallelujah, amen. Amen. I don't expect Tukia to run to someone else, hallelujah, when she's in trouble. Andilindela ngubukia xa sengxakini abalekele komnye. She should run to me as the father. Funeka abalekele kuye. Hallelujah, amen. Now imagine you're calling yourself a child of God, Khawufuna usicinge wena uzibiza uba ungumntana kaThixo. but in the midst of trouble, Kodwa uthi wofikelwa zingxaki. you are searching for a new father. Ubaleke ujonge omnye utata. Hallelujah, amen. Amen. There is an attitude, hallelujah, Kukho indlela hallelujah, that a child of God ukuba umnyana kaThixo reacts, hallelujah, to suffering. funeka aziphathe ngayo xa evavanya. Brother Branham in the same message, Umprofeti uBranham kwakulo myalezo omnye. in paragraph 49, he said, God tested Job like that. Uthi uYobi wamvavanya ngolo hlobo. When Job asked for mercy, Xa uYobi wathi wafuna inceba, offered sacrifice for his children, waye wawunikela for abantwana bakhe. the only thing that the prophet had, only thing that the prophet had was a burnt offering. The only into yodwa umprofeti wayenayo yayingamnikelo waye watshiswa. But that was all God required. Wathi yayinto kuphela uThixo wayefuna. God doesn't require an education uThixo akafuni imfundo yakhe and a lot of nonsense. nezinto nje ezisecaleni. He requires a surrendered heart to his will. Ufuna inhliziyo ezinikelayo kwindlela He yakhe. doesn't ask you to dress a certain way, Akakubuzi banxiba or kanjani, to go to certain things, or uye kwinto or ezinjani, go to certain colleges, or uye kwindawo zemfundo or ezinjani, degrees. or ube nemfundo He eziphakamileyo. asks for a humble, contrite, broken spirit Ufuna nje umoya ozithobileyo and a willing heart to receive you. nenhliziyo enqwenelayo ukumfumana. He tried Job Waye wamvavanya uYobi and see what kind of reaction he would find in him. efuna ukubona uba uzawureacta njani kule kuvavanya. But when he took his sheep and then took his ox Xa wathi wathatha imfuyo yakhe, and took his camels wathatha neenkamela, and took his children, wathatha nabantwana, he said, I'll see what Job says wathi now. ndizambona uYobi uzawuthini ngoku. And the prophet continues to say, and he Said said, uprofeti athi wathi the Lord gave and the Lord take it away. uThixo nguye othathayo iba nguye But onikayo. blessed be the name of the Lord. Walibonga igama likaThixo. Hallelujah, amen. Amen. You know, when Job says this, Yabona uYobi xa thetha it's right after the report that he has lost his children. kusemveni uba efufeni meba abantwana bakhe bonke bemkile. Right after his heart, hallelujah, has maybe fallen in. Emveni kokuba inhliziyo yakhe yayibuhlungu kakhulu. Hallelujah, and he says these words. Kodwa wathetha la mazwi. Hallelujah, amen. Amen. And the prophet continues, he found what he told Satan Wayibona le nto uba uSathane wemcele yona. he had in Job. Le nto wayenayo kuYobi. None like him on the earth. Esithi akukho nomnye ofana naye emhlabeni. Hallelujah, amen. Amen. Then the thunders begin to roar, Then ke indudumo zaqalisa ukududuma. lightnings begin to flash. Imibane yamenyeza. The spirit came upon a prophet Umoya weza phezu komprofeti and he screamed, and waye wakhala. I know my Redeemer liveth. Wathi ndiyamazi umhlawuli And at the last days, Ngosuku lokugqibela he'll stand on the earth. uzawuma phezu komhlaba. Though the skin destroys the skin worms destroy my body, Noba impethu zithe zayidlavu zinyama yet yam, in my flesh, kodwa apha kum I shall see God. ndizambona uThixo. whom I shall see for myself. Lo ndizambona ngokwam, My eyes shall behold and not another. umehlo wam azambona. Hallelujah, amen. Amen. When God tests you, Xa uThixo kuvavanya, hallelujah, vuya. yeah, you must be happy. Count it for joy. Loo nto ibalele ekuvuyeni. Hallelujah, because it means the devil is after you. Ithetha ukuthi loo nto uSathane usemva kwakho. And when the devil is after you, Xa uSathane esemveni kwakhe, it means he hasn't gotten you. ithetha ukuthi akakufumani. It means it's time to pull you from God's side. Ukuthi usafuna ukususa kwicala likaThixo. Hallelujah, amen. Amen. Brother Branham says he tested the Hebrew children. Umprofeti uthi wavavanya amaHebhere. Hallelujah, they made a bold stand. Abantwana abantwana bamaHebhere bathatha istand. Hallelujah, against the king. Bathathane nokumkani. Hallelujah, the three Hebrew boys. Abafana bathathu bamaHebhere. Hallelujah, now after you make a stand, Xa uthe wathabatha isigqibo wema noThixo, the only thing to make sure that you are truly about this stand is to be tested. into ezabonakalisa nyhani isigqibo usithathile uba siyinene funeka uvavanye. Hallelujah, you find out when you start to fast.
ithe kufana nento yoba xa kuthe kuqaliswa umzila When I start to fast, food is everywhere. xa iqala uzila ukutya kuba ndawo yonke I go to work, there's food. xa ndisebenzisa ukutya I go to this one's offering me food. xa ndiya kuloo naloo ndekukutya You are being tested now. uthi uyavavanya ke You ngoku made a stand. uye wathatha isigqibo Are you going to stand with this decision? awuzawumana nesi sigqibo Hallelujah, amen. Amen. But all the other days when you didn't declare that you are fasting, zonke ntsuku ungakhange uchaze ukuthi you ndizile are starving. ulamba There was no food. kekho kutya The minute you say I'm fasting, kodwa ngokuthi ndiyazila it appears all corners. kutya kwindawo yonke I remember one year we were fasting. uyakhumbula komnye unyaka kwakuziliwe I think I met a friend of mine in the mall, waye wadibana ke nomhlobo wakhe emall and this guy out of nowhere offers me KFC. lo mntu nje wavela ofalisa u-KFC One day we Satan. wathi hayi njalo it's the devil that is doing it. I was tested. Wapapa. But that I'm not thinking. Because he stood there and he was thinking I think what the chicos will understand. that God will understand. Amen. But I passed that test. Amen. Kodwa ke waye ke waliphumelela lo baba. Hallelujah. So whenever you make a stand, Xa uthe wathatha isigqibo you are going to be tested. uzawuvavanya ngeso sigqibo. The day you get married, Ngemini othi wathatha ngayo even if you are a brother who never got attention from women, ngoku ngumzalwane ongazange uhoywe ngabantu the day you get married, ngemini nje othi wathatha ngayo it will be like your name is now beauty. ingathi igama lakho ngubuhle. Everywhere you go now, you are getting attention. Naphi lapho uyakhona nje The devil is coming against us. Usathina ke ngoku uza kwesa You sigqibo are going to sithathileyo. get tested on that Ukuze stand. uzokuvavanya kwesa sigqibo. Hallelujah, amen. Amen. Whatever stand you take, Nasiphi isigqibo othi wasithatha hallelujah, you must be tested. funeka kuvavanywe ngaso. Hallelujah, there are people, hallelujah, Kukho abantu they think when they get married, abacinga xa bathe batshata hallelujah, that the world stops having beautiful people. ihlabathi liyaye kuba nabantu abahle. No, beautiful people don't stop, hallelujah. Abantu abahle soze What baphela. happens, beautiful people come after you. Into ezabantu abantu bahle baza But since kulandela. you made a stand, Kodwa kuba uthe wathatha you isigqibo must stand, hallelujah, funeka ume in your decision. kwenza isigqibo kusithatha. Hallelujah, amen. Amen. That's what a child of God does. Yenza njalo umntana You kaThixo. have now said you are a child of God. Uthe ngoku umntana kaThixo. Now you must be tested if you Ngoku truly funeka are. uvavanye uba unguwenene In na. some situations, my brother, my sister, Kwezinye iimeko dadewethu you mfowethu will be correct, you are right. uzabe ulungile But you are being tested. kodwa ke uzamuvavanya How you will react to this situation, uba uzambona uzawumanjani even though you are right ngoku ume kwindawo and they are wronging you. bona babe But bengabathandi God is looking at your reaction. but uthixo ufuna ujonga indlela ozakwenza Hallelujah. ngayo Do you fight fire with fire? uzawulwa umlilo ngomlilo Hallelujah. Do you fight anger with anger? uzawulwa umsindo ngomsindo Do you meet the enemy where the enemy takes you? uzawuba udibana notshaba apho kuloo ndawo utshaba Hallelujah. Or umthatha do you kuyo change that battleground? o wena uzawuthi utshintshe indlela yokulwa Hallelujah. Amen. Amen. You know when someone comes to you in anger, uyamazi umntu xa athe siza kwena umsindo when they are provoking you, xa befuna nawe bekucaphukile as a child of God, njengomntana kathixo you must try to change the situation to a sweet one. wena mntana kathixo uzuye ngalaa ndlela beze When someone comes in anger, xa siza ngomsindo try your best to go down. wena yehla Hallelujah. The situation will be dissolved. then uzawubona yonke le But nto the devil izawutshintsha. gets in your mind, But usatheni engqondweni yakho and you think with your ego, emva koko wena ngokuphakama kwakho and you uzawucinga want to show the person by the hand go in. uthi ke I'll show you that I'm not afraid of you. Now you have lost an opportunity. Funeka uyazi uba ke uye To show that you are a child of God. ubonisa umntana kathixo I remember another story. akhumbule enye ibali This pastor lo mlungiseleli was at the till, hallelujah, paying for his thing, maybe a spa. lo mlungiseleli wayekwindawo ehlawulayo ephaa kwaspa Now he says, as he's dealing with these things, hey, this cashier was so rude to him. esingoku abhizi abhatalayo lo mntu ubhatalisayo wayengumntu oluhlaza So kuye rude, so unprofessional. umntu oluhlaza ngamandla kuye unomntu usiphethe kakuhle I think he was buying a ShopRite. I know those ones. Try ShopRite. uthi wethenga How about ShopRite? wethenga kwashoprite uba uyabazi abaya You kanjani see, whenever I go to ShopRite, uthi ngalo ixesha ke siya kwashoprite hallelujah, when I'm about to go to the till, xa ezawuya ethilini hey, the tip on that. xa ezayobhatala pha funeka ndizothatha zonke God help me God help me Man, be patient, hallelujah. uthi ndenze ndibe nomonde So then this pastor says he was so troubled. uthi lo mlungiseleli ke wayephaa ezawubhatala Took his things, he walks away. emveni kokuba kwenzeke le nto ke wengavikamandi wathatha izinto wahamba As he just left ShopRite, uthi njengobephuma ehamba mshiya ushoprite hey, man, what I'm done.
njani. Uthi wathi this child is taking me for a fool. Yeah, this one I'm so Ufuna ndibuye He ndombonisa. says as he turns around, Uthi xa ezawujika ebuyela, he bumps into a sister from his church. uthi kwathi udade wasenkonzweni Sorry, Pastor. wathi uxolo mnuseleti. Pastor, I want to tell you, Uthi mnuseleti ndifuna ukuxelela. I was so blessed by the way you handled that case. Uthi ndiye ndasilekeleleka indlela leyo. Amen. Hallelujah. Amen. What you brother Brenham? Bana say Your conduct, uthi indlela usiphatha ngayo. it's encouraging or discouraging someone. Uthi iyakhuthaza okanye isusa umuntu. Ungacinga ujongwanga, You might think that no one is looking. ukhona umuntu ojongileyo. There's someone that is looking. Ukhona umuntu hallelujah that you are encouraging. There's someone that Ukhona omvuselelayo. umuntu that you are discouraging. Kukho umuntu ombulalayo. Abanye abantu they might have left the faith, Some people mangenzeka bamkile olukholweni. baphume kumessage. Bemke kulo myalezo. Asibalandelela bathi hayi ngubrother Khanya. When you find and then you try to ask them what happened, they'll tell you brother Khanya. Ndatrafiswa ngubrother Khanya. And brother Khanya disappointed. Hallelujah, amen. Amen. Uthi brother Brenham, you pay for that soul, you account. The prophet said that uzawuphathela ngala mphefumulo. Just like the woman, hallelujah, who dresses out there, hallelujah, anyhow. Njengala mfazi upha phandle ukunxibana njani And the na. men lust after her. And amadoda onke amkhanuke. But hallelujah, they will count for those souls. Uthi lo mntu njalo uzaphendula ngala The mphefumulo. souls that are living here because of your conduct. Aba bathi bemke apha ngendlela inqanjelo You uziphethe will ngayo. account. Funa kuzazi uzawuphendula. Hallelujah, amen. Amen. Abe Smile are trying to fill the church of God. The ministers bafuna ukugcwalisa amabandla. You are busy emptying it out Wena ubhizi uyabakhupha with your attitude. ngendlela uziphethe ngayo. But you calling yourself a child of Ube God. uzibiza umntana kaThixo. Someone is always watching. Uthi kukhona umuntu You ojongileyo. are encouraging someone. Is either uyakhuthaza umuntu You are discouraging someone. ubulala umuntu. That pastor, when he shares that story, La mlungiselelo wathi xa athethela ubali he says he thank God. uthi ndathi ndiyabulela He Thixo. says inguThixo lo. That was God. Because if it was according to him, Ngoba uthi uba bekungaye ngehambe wayomosha umuntu. yeah, he could have taken it. He Ebengazumosha lona qha, ebezawumosha was nalowa. not going to destroy that one, but he was going to destroy the believer as well. Hallelujah, amen. Amen. Brother Brenham says this But I'm not saying this. in the message respect. La message ke ithi ukuhlonipha. This is for the people who say, I don't care what people think. Hayi lento ke aba bantu bathi andikhathali abantu bacinga ntoni. You must balance this thing. Funeka lento uyenze ikwazi ukuma kwindaweni. You must balance it, hallelujah. Funeka ukwazi uyimisa ngohlobo lolu. You cannot live your life for people. Awukwazi ukuphilela abantu. Hallelujah. Ubomi bakho. But the Christian journey is a life for people. But ke indlela yokholo yindlela ebonisa abantu. When I say you cannot live your life for people, Xa ndisithi awunophilela abantu, you cannot make big decisions of your life according to what your people think. ndithi awunazenza isigqibo ngenxa yendlela abantu abacinga ngayo. And then you stop some decisions because you are worried about what people think. Umise zonke izigqibo ngenxa yendlela abantu abazawuthi bazawucinga njani. But if the decision you are going to make is a negative and bad decision, But esi sigqibo senzayo basisigqibo esibi, you must care what people think. sifuneka ucinga uba abantu bazawuthini. Brother Brenham says this in respect. Ubaba nam uthi la message ithi respect. I fear my wife. Uthi ndiyamhlonipha unkosikazi wam. I fear the people of the city. Ndiyabahlonipha abantu bendawo endihlala kuyo. Lest I do something that may cause them to think I'm not a Christian. Ukwenza ndingenzi into ezawukwenza bacinga uba andinguyanga umKristu. I fear my mother. Ndiyamhlonipha umamam. Uti, I fear the people in this church. Uthi ndiyabahlonipha abantu apha ebandleni. Uti, you are breaking it down because we tell them I fear God. Ususa phezulu isusa kulaa nto ithi ndiyamoyika uThixo. You cannot fear God and not fear these people. Awunokwazi ukuthi woyika uThixo kodwa uthi aba bantu boyika. Ukoyika uThixo ngaba ngoyi nokoyika umuntu. To fear God, it goes with fearing of people. Wena uthi hayi ndonika udoyika uThixo qha. You just say, no, I only fear God. uThixo akezomazulu emntwini. God is not in heaven, He's in people. Hallelujah, amen. Amen. You say you only fear God, You say that, and you got to teach. but you treat people anyhow. Ube abantu bakaThixo baphatha njena kanjani. Hallelujah. God is in people. uThixo usemntwini. Hallelujah. How you treat the person Le ndlela uphatha ngayo umuntu shows us how much you fear God. isibonisa indlela omoyika ngayo uThixo. Not how much hours you pray. Ayithethe ukuthi uthandaza kangakanani. The worst people Abana bantu kanye barong are the so-called prayer warriors. aba bantu kanye kuthiwa ngamakholwa okuthandaza. Spend hours in prayer, Bahlala iiyure ngeeyure emthandazweni. but their heart is not changed. Kodwa inhliziyo zabo azigugukayo. And that is the fault of religion. Loo nto ke ibangelwa ke yinkolo. Because religion tells you are good. Inkolo izakuxelela uba ulungile. So for instance, kwenza umzekelo, Make an example. I will say I'm good Ndizawuthi ndilungile.
because I come to church every Sunday. ngoba ndiza enkonzweni cawe necawe. I'm good Ndilungile because I preach at church. ngoba ndiyashumayela ebandleni. I'm good Ndilungile because I'm a youth leader. ngoba ndiphethe ulutsha. When I go to God, Xa ndisiya kuThixo, my life will be on scrutiny. ubomi bam obu buzabe bujongiwe. Not my church attendance, Not uba ndiza kangaphi enkonzweni, not how many youth meetings we planned, noba siye saplena iinkonzo zolutsha ezingakanani, not how many amens I got when I was preaching. not uba abantu ba-amena kangakanani xa My life will be on scrutiny. ubomi obu bam bubo buzabe bujongwa. Did you live for God? Uye wamphilela na uThixo. Hallelujah. Amen. The people that are turned away, hallelujah, in the Bible, they when they say, we did this in your name, we did this in your name. Aba bantu baye basuselwe phaa bathi senza oku egameni lakho, senza oku egameni lakho. And Jesus' response says, I never knew you. Athi uYesu kuba hambani, zange ndanazi. To know God, or for God to know you, uThixo ukuze akwazi, it speaks of intimacy. ithetha indlela eniyiyo. Hallelujah, amen. Amen. If you read your Bible, If ufunda iBhayibhile yakho, you know that every time the Bible says Adam knew his wife, funeka uyazi uba xa ithi iBhayibhile uAdamu wamazi umfazi wakhe, that was intimacy. loo nto ithetha abantu abathe badibana. Hallelujah, amen. Amen. When God says he never knew you, Kanti uThixo zange ndakwazi, he was never intimate with you. uThixo zange wazana nawe, He was never one with you. zange abe mnye nawe. That's why the Bible says that if a priest, hallelujah, sleeps with a prostitute, Yiyo le iBhayibhile isithi if umlingeli uthe walala neyenyukazi, he is one with the prostitute. uthi kunye nela yenyukazi. Hallelujah. The only person you are one with is your wife. Yena mntu umnye kunye naye ngumfazi wakhe. That's the person you are intimate with. Loo nto ngumntu owazana So naye. when God says, I never knew you, Kanti uThixo zange ndazana he nawe, was never intimate with you. uThixo zange azane nawe. Zange abe mnye nawe. God was never one with you. Hallelujah. Amen. Father, no church attendance was addressed there. Phaa kwakungathe kuzeka ngaphi It was enkonzweni. a life that was committed to God. Bubomi obathi banikelwa kuThixo. Side singaboni xa sibona wena ngathi sibona uThixo. When we see you, we only see God. Hallelujah, amen. Amen. Hallelujah. Being a child of God is not church attendance. Uba ngumntana kaThixo akukuza orhoqo enkonzweni. Hallelujah. When you are tested as a child of God Xa uthi uvavanywa ngumntana kaThixo, and you are angry, ube unomsindo, whatever anger brings forth, nantoni na lo msindo uthi uyizise phambili, iveza le nto uyiyo. it shows what you are. For instance, it shows what's inside of you. Jonga ngolo hlobo. It shows uba kukho ntoni ngaphakathi kuwo. If I fight with Brother Stemen, If I'm fighting with my brother sixabana, and then we fighting, and then I say to Brother Stemen, 2 years ago when you remember I left me in Khayelitsha, I didn't give me a lift. and then athi iminyaka emibini edlulileyo ekhayelitsha wathi ekhayelitsha wena wandiqabelisa. Before this fight, we were fine. Phambi kokuba silwe bekungekho nto, This is bad party. besingotshomi. But now when we fight, I'm taking him back 2 years ago. Sawulwa ngoku ndimbuyisele umva kwiminyaka emibini edlulileyo. It means that thing I never left it. Ithetha ukuthi laa nto zange ndayigqithisa. Every time I was hugging Brother Stemen, Ixesha ngalinye ndithi ndimanga, my heart was like 2 years ago. ithetha ukuthi intliziyo yam isithi iminyaka emibini edlulileyo. 2 years ago. Iminyaka emibini edlulileyo. Didn't forget. Amen. So whatever anger brings out, Nantoni na umsindo othi uyikhuphe, uveza le nto ingaphakathi. it shows what is inside of you. Abantu, People, hallelujah, when they have been xelwa ngomsindo wabo, when they are being told about their anger, they want to be defensive. baye bazikhusele. Anger shows what is not dealt with inside. Umsindo uyibonise yintoni engekancedakali kuyo It's your ngaphakathi. opportunity to deal with what is inside. Yilaa nto ibonisa yilaa nto ingaphakathi indlela uma uyikhuphe ngayo. Hallelujah, amen. Amen. Let Brother Branham says, That's why I'm saying. you can tell a man a lot by a man when he's angry. Uthi ungayiyazi uba indoda injani ngokuthi uyibone xa inomsindo. Now you may think that it's unfair, Ungathi wena xa injani uthi kodwa kumele banga uthethe because ngomsindo. why are you judging a person based on their worst moment? Kutheni umntu ufuna umgweba xa athe wasemsindweni? The reason is Isizathu sesi. anger Umsindo is a temporary state of madness. yindawo esondele kakhulu kumntu ophambanayo. When someone is angry, they don't care. Umntu onomsindo ngumntu ongakhathaliyo. So whatever they say in anger, Nantoni abayithetha benomsindo they truly mean it. ube ayiminisha loo nto bathi Let me njalo. say this way. That is what is in their heart. So we are not judging you by your worst moment, Asikujongi ngale simo kuso but ngoku. we know that what you say in anger Siyazi uba le nto uyithethayo is kakucaphukile. what you have been holding in your heart. Yile nto sowuyibambe ibisentliziyweni yakho. Ifana nenxila. It's like a drunkard. Inxila lingenza yonke into. A drunkard can do anything, Awusoze mxoxe. but a drunkard will never lie. Awusoze mxoxe inxila. Drunkard will never lie. A drunkard will tell you, Indlela liza kuxelela. because alcohol emboldens a person.
Utshwala obumenza abe nesibindi. Unesibindi ngoku. This person is bold now. If for instance they were always respectful, Babe besoloko umuntu ngathi uyahlonipha. when they are drunk, Xa inxilile. jonga uTumela. We look at Batumel Angoyiki futhi. and then tell Batumel, I'm not afraid of you. They are showing their state hallelujah. Usibonakalisa indlela okanye. Ebazange abe nambeko. From the beginning, this person was Ibigwala. This was just a Xa coward. utwala ngoku you are feeling Just important. that the alcohol gave him Hallelujah, amen. boldness. Amen. Hallelujah, children of God. Ndlela kaThixo. You must always be doing introspection. Funeka uhlale uzivavanye ngamaxesha onke. Awufunda iBhayibhile, When you read the Bible, you must read it for yourself. funeka uyifundele wena. It must be a mirror about your life. Funeka yona ibe sisipili for ubomi bakho. Mandingafunda iBhayibhile from Brastemen. I must not read the Bible for my brother. Hallelujah, amen. Amen. So I was saying the three Hebrew boys, Bendisithi ke abafana abathathu bamaHebhere they stood with their decision. bema kwisigqibo sabo. Listen to what they say Mamela into abayithethayo. as they are going to be thrown in the fire. Eli xesha kanye basiwe emlilweni. They say that we know God will save us, Bathi siyayazi uThixo uba uzasihlambula. but even if He does not, Kodwa noba uthe akasihlambula. amen. Amen. Even if He does not, Kodwa noba uthe akasihlambula. asoze sinqule isithixo. We are not going to worship the idol. Hallelujah, amen. Amen. As preachers, hallelujah, we tend to focus so much on God will save you. As abashumayeli siye sijonge kwinto yoba uThixo uza kusindisa. Makasithole kwelo what if He doesn't save you? Makujonge kweli cala, in this side now, what if akathe akakuhlambula? I think Brother Brennan once made a statement, hallelujah. Khona imelo bana wathi wenza intetho. Hallelujah. What you want? Most people they worship God because they fear hell. Uthi abantu baye bamnqula uThixo ngoba boyikisiwo. Would you worship God if He told you now, but you can continue living your life, Kanye, but you are going to hell? Ingaba ungaqhubeka kumnqula uThixo kanokutshela ngoba ekubeka uthixo kodwa ubhekese ogwini. That would be the last Sunday we see you here. Loyo bekunyabe iqalo yokugqibela sikubone lapho. Because uhleli apho uzixelela ubana hey hayi ndiye into zimnandi phandle. Because you're sitting here saying that I've sacrificed the nice things outside Kodwa yika kamlilo. because I'm afraid of that fire. So if you are told But if ucele, noba wenza ntoni indoda indlela kuyi-one, even whatever you are doing, when you are one way, your one way is going to hell. indlela yakhe inye ibhekese ogwini. There's no wena you are going straight to hell. Wena nokungenza njani ubheka pha sogwini. Bona bazabe khula amatayi meeting. I will see the brother taking over the tire. Kaloku qala aye kumarketplace advertise isuthi zakhe pha. Then go to marketplace, afike pha abonise ngesuku zakhe ezithengile. Hallelujah, amen. Amen. So when Brother Branham says that statement, Kabla bena ethetha ebeka le ntetho. I had to have a real moment with myself. Ndayindema nam ndafuna ndazijonga. Amen. Ubana, yay! Baba. This is a big thing. Le nto yinto enkulu. Why are you worshiping God? Kutheni umuntu uthini? Is it because you fear hell Kungokuba woyikiswa or you truly love Him? or kungokuba uyamthanda ngokwanene. Hallelujah, amen. Amen. The three Hebrew boys, Abafana abathathu bamaHebhere. but even if He doesn't save us, Bathi nokuba uthe akasihlambula. It doesn't change. He is God. Akho ndizamtshintsha kulo nto unguThixo. We will only worship Him Sizamnqula kunjalo. whether He saves us or not. Noba usihlambule noba akusihlambule. Hallelujah, amen. Amen. I remember a few years ago Khumbula nje kumnyaka edlulileyo when times were tough, xa izinto zazingentlanga financially speaking. ngokwasezimalini. I remember every time we prayed, Ndiyakhumbula ixesha lonke sithe sathandaza. I used to say, "Thank you, God, for the good times." Ndandisithi ke ndiyabulela Thixo ngamaxesha amnandi. Did thank you, God, for the bad times? Ndithi ndiyabulela Thixo nangalana mabi. Because in both times you are God. Ngoba ngamaxesha amabini ungulaThixo. Hallelujah. He remains God. Hallelujah. Uhlala ungulaThixo. Whether you have food or you don't have food, Noba unokutya noba He unakutya. remains God. Yena akaguquki uhlale nguThixo. Hallelujah. Amen. Amen. Whether your life is good or it's not good, Noba ubomi bakho buhle okanye He abuhlanga. remains God. Uhlala enguThixo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. And that's what a child truly understands. Loo nto kufuneka umntana kaThixo ayicinge. That your parents, whether they are good or bad, Kuba abazali bakho noba bakuphathe kabi noba bakuphathe they kakuhle remain your parents. bahleli ngabazali bakho. Hallelujah. Amen. Amen. Now when we are just going to read here shortly, Sizafunda nje kule ndawo ngokufutshane. in an exposition of the 7 churches, Amen. Brother Branham says here, but there is a gold of God. Ikhona ke igolide kaThixo. Peter 1 verse 7. Upeter ukuqala sokuqala umqolo wesithethe. That the trial of your faith be more precious than that of gold that perisheth,
ngoba ukuvavanya kwakho kungaphezulu kwegolide leyo ngoba yona iyaphela. The trial of your faith Ukuvavanya kokholo lwakho be more precious than gold bungaphezulu kwegolide that perishes. eye iphele. Hallelujah, amen. Amen. The gold of God is like Christ-like character Igolide kaThixo ifana nobuKristu produced in the fiery furnace of affliction. eye yona ivezwe apha ekuvavanyweni kwakho. That is the right kind of gold. Igolide ke leyo yenene. What kind of gold does the church have today? Injani igolide ibandla elinayo namhlanje? It has but worldly gold that will perish. Yila golide nje yehlabathi ethi iphele. It is rich, it is complacent. Yona i-rich kwaye ke ayifanelekanga. It has made affluence with the major criticisms of spirituality. Tell the church ibandla. Ithi ke iye ifane nje ifuna uzifanisa nehlabathi. The evidence of God's blessings and the correctness of doctrine, etc. Iye ke ibonakalise ke ubungqina bukaThixo nendlela zemfundiso eziyiyo is now based upon how many rich folks are involved in it. ngoku ibonisa iye ijonga ngendlela uba bangaphi abantu abazizityebi abalapha kuyo. Into Brother Benham. That's the prophet saying that. The evidence Uthi ubungqina of God's blessing and correctness of doctrine. ukuba imfundiso zilunge kangakanani nokuba uThixo ulunge njani. How we judge a church, Ibandla indlela elijonge ngayo. they judge it by how many beautiful cars are parked outside. Baye bajonge zingaphi imoto ezintle zipha But ngaphandle. the church is truly blessed. Bazothi ke eli bandla lisikelelekile. Hallelujah, amen. Amen. The church has come to a place, hallelujah, where we are seeking material blessing as an evidence of blessing. Ibandla ngokuliye lafikelela kwimo apho sijonga izinto abantu abanazo ukubonisa ibandla lisikelele kangakanani. Do you believe that Paul was blessed? Uyakholelwa uba uPaulus wayesikelelekile. Do you know Paul went from up society Uyayazi uba uPaulus esuka phaa kwaba baphezulu and then he got the gospel and then wafumana ivangeli and he went all the way down? wehla wazotsho ezantsi. Paul was a scribe. uPaulus wengumbhali. But Paul is telling us in another verse, I think spoken to the Corinthians, Xa ethetha namaKorinte esithi bana sitya umsebenzi wezandla zethu. is saying that now we're getting from Our labor. from our labor. Hallelujah. Now he was doing physical labor from someone who used to write. Ngoku ngumntu ebesebenza ngezandla zakhe kusuka kumntu ebebhala. Hallelujah. It shows what the gospel, hallelujah, impacted in his life. Ibonisa uba igospel ifike yenza utshintsho lini na ebomini bakhe. Yamthatha phezulu in terms of materials It took him from there, from the upward, and it brought him down. and then took him down. Hallelujah. So would you say that Paul was not blessed? Uzawuthi kuPaulus ngenalo nto akasikelelekanga. Hallelujah. Amen. Amen. Your blessing Intsikelelo. is the presence of God in your life. Intsikelelo yakho kubukho kukaThixo ebomini bakho. Liyakwazi uThixo bakhona ungenanto. God can be there in your life, but you don't have anything. Nihlale noThixo ephozini. And then you staying there in the shack with God. In a shape with God. Ephozini noThixo. Who God is not determined by mentions. uThixo awumboni ukuthi uzumbona ngezinto ezinkulu. Hallelujah. Uzambona dala. Then you see at a later stage. Hallelujah. If you want to see God, hallelujah, with the material things. If ufuna umbona ngezinto eziphathekayo. Material things are good. Izinto eziphathekayo zilungile. Unbelievers get material things. Abantu abangakholwayo bazifumana into So we eziphathekayo. cannot base our blessings upon them. So kasikwazi ukuthi sikeleleke ujonga kwezono. Hallelujah. Amen. Amen. Uthi Brother Branham, when he continues, you better come before it is too late. Uthi kuba makathela uthi yiza phambi kokushiywe lixesha. Saith the Lord. Utsho uThixo. And buy of me gold tried in the fire. Uthi uthenge kum igolide ethe yavavanywa emlilweni. And then you will be truly rich. Then ke kulapho kanye uzaba nobutyebi. Are we getting it? Siyayifumana? Listen to me. Ndimamele. Naked, physically, Uthi uhamba ze. physically we came into the world. Size sifike sihamba ze kweli hlabathi. But naked spiritually we will not leave it. Uthi ke ngoku xa sihamba ze ngokwasemoyeni asikwazi ukuzishiya. Or we are going to take something with us. Uthi kukho into esayithatha kunye nathi. What that something is Yintoni ke loo nto sayithatha? is all we can take with us. Loo nto sathi siyithathe sihambe nayo. Is all we can take with us. Yiyo yonke loo nto sinathi siyithathe sihambe. Nothing less and nothing more. Ayonto inciphileyo ingenanto ininzi. So we better be real careful to see Funeka ke silumke. that we take something that will make us right before God. Funeka sithathe into siyazi uba izasenza silunge phambi koThixo. You won't take the riches with you. Awuzuthatha ubutyebi uhambe nayo. You won't take all the good things with you. Awuzukwazi uthatha zonke into ezihle uhambe nayo. Education and all those things. Imfundo nazo zonke There is ezinto. something God requires of you. Kukho into uThixo ayifuna apha That kuwe. is His.
eyeyakhe that will please him over there. ezamenza yena achulumance phaa. Hallelujah, amen. Amen. The prophet continues. Umprofeti uyaqhubeka. So then what will we take with us? Uthi yintoni ke sathi siyithathe kunye nathi? We will take our character, brother. Uthi sawuthatha ubumi bethu. That is what we will take with us. Yiyona nto sathi siyithathe. Now, what kind of character will you take with you? Ubume bethu samthatha sambe nabo. Will it be his character Ingaba ubume bakhe who was molded by suffering obathi benziwa ngokwenhlupheko in the fiery furnace of affliction? phaa kumlilo wembandezelo, Or will it be the softness of these characterless Laodicean people? okanye sawuthatha ubume besisigaba saseLaodika? It is up to each one of us. Loo nto ixhomekeke kumntu ngamnye apha kuthi, For in that day, ngoba ngaloo mini, every man will bear his own burden. loo mini wonke umntu uzawuthwala umthwalo wakhe. Umthwalo wakho ngowumphethe apha emhlabeni. Your burden is what you have here on earth. Your burden is what you are building upon here on earth. Loo nto yiloo nto uthi uyithwele apha As you emhlabeni. are living each day, Ngendlela ophila ngayo imini you are nemini, building upon your burden. uyokha wokha umthwalo Every wakhe day, imini nemini. one decision at a time, Lonke isigqibo you senzayo are piling up your burden. uyazokhela wokha umthwalo And wakhe. when you die, Xa uthe wafa you must not be surprised. funeka ungothuki. What you are building will be waiting for you. Loo nto uthe wayokha izawube ikulindile. Hallelujah, amen. Amen. You cannot plant, hallelujah, oranges maybe Awukwazi uthi uplante ama-orange and expect apples. ucinga uzawuvuna ama-apile. Whatever you planted, Yonke into othi uyiplante by the life you are living, ngobomi othi uphile, is what will come out. yiloo nto ezawuthi iphume. Hallelujah. Amen. Brother Branham goes on to say, Ubaba nam uhamba athi God will take no one to church uthi and not to hell. uthixo akazuthetha nomnye umntu amsezihogweni. Brother Branham says, when you get before God, Uthi xa ufika phambi kothixo your condition, uthi imo yakho, your life ubomi bakho will tell you, uza kuxelela I belong to Christ. uba mna nantsi yam indlela. Hallelujah, amen. Amen. No one, God takes no one to hell. Uthixo akekho nam into ezamthatha Every amsezihogweni. day you live, Mini namini you are oyiphilayo choosing hell. wena uzikhethela isihogo. One decision at a time. Isigqibo ngasinye osithathayo. One decision at a time. Isigqibo ngasinye You are osithathayo. choosing what you are choosing. Wena uyakhetha loo nto uyikhethayo. Hallelujah, amen. Amen. Is it Brother Branham? And uthi uprofeti uthi For that day, ngaloo mini every man will bear his own burden. ndoda nganye izawube ithwele umthwalo wakhe. Hallelujah, amen. Amen. We must be, hallelujah. Amen. We must be Funeka children that represent God well. sibe ngabantwana abathi babonakalisa uthixo ngokucacileyo. Hallelujah. That show, hallelujah, a good attitude, a godly attitude. Sibonisa imo kathixo Hallelujah. In the midst of suffering. kuyo yonke inhlupheko esidibana nayo. Hallelujah, amen. Amen. God came down in flesh Uthixo uzile wasenyameni to endure suffering ukuze azohlupheka. that comes with being a human. Ekuze ukokuhlupheka kuba lapha emntwini. There's a suffering that comes with being a human. Ukhona ukuhlupheka uthi kufumane kuba ungumntu. Hallelujah. Ever since Adam lost his position, Ukusuka apho Adam waye wasuka endaweni yakhe. the human race was introduced to Then suffering. uluntu lonke ke lwafika ke ngoku ekuhluphekeni. We now know, hallelujah, Nangoku siyazi, thanks to God, hallelujah, for sending a prophet, sibulela uThixo ngoba ethumela umprofeti. that God, hallelujah, that everything that is happening in our life Siyazi uba yonke into enzeka ebomini bethu is a great drama. ngumdlalo nje. Hallelujah. Elohim wanted to be God. Elohim wafuna uba nguThixo. For him to be God, he had to be worshipped. Ukuze akwazi uba nguThixo funeka anqulwe. Hallelujah. Then he wanted to be a healer. Then wafuna uba abe ngumphilisi. For him to be a healer, there must be people that are sick. Ukuze akwazi uba ngumphilisi funeka kube abantu abangaphilanga. Hallelujah. And he wanted to be a redeemer. Wafuna uba ngumhlanguli. For him to be a redeemer, people must be lost. Ukuze akwazi uba ngumhlanguli funeka kubekho abantu abalahlekayo. So now we understand. So now siyaqonda. It is all according to God's plan. Siyabona uba ingokwencika kaThixo. So God comes down, hallelujah, in flesh, uThixo uhlile waza wasenyameni. so he can partake in suffering. Ukuze akwazi ukufika koku kuhlupheka. So he can be just like Job. Ukuze azofana noYobu. Feel the pain of losing a loved one. Akuve uba ukulahlekelwa ukuthini. Losing a loved one to death and cry. Awuve uba ulahlekelwa ngomthandayo kuba njalo ogqibalile. Hallelujah. Lord. Lord, Hallelujah. When he gets there, he cries. xa afika phaa walila. Hallelujah. Amen. So he can be tried and tested. Uyavavanya ke Just like Job. njengoYobu. So he can experience betrayal. Ungakwazi uba afumanise akufumane ngokasenyameni okokuba ashiywe ngabantu. Hallelujah. And just like Job. njengoYobu. Hallelujah. For his friends to turn on him Uba abahlobo bakhe baye bamjikele. and suffer unimaginable pain to his body. Waye wava ubuhlungu obukhulu kakhulu emzimbeni wakhe. And so that no man or no woman Ukuze kungabikho ndoda mfazi that can stand before God onofika ame phambi koThixo and say to God, athi kuThixo,
God, you don't know what it is like to be a human. uthi Thixo awuyazi kanjani uba ngumuntu. No one can say that. Akekho umuntu onothetha loo nto. For God came down in flesh Ngoba uThixo uhlile wasenyameni and lived our experience wafika waphila ubomi esiphilayo. and overcame Wogqiba woyisa and took much more pain than we'd ever did. wathatha ubuhlungu obukhulu kunobesikwaziyo. So no one can say to God that he doesn't know. Akekho onofika ndi phambi koThixo wena Thixo awazi. Hallelujah. For he knows our frame. Ngoba uyazi, He knows how to be a human. uyayazi ukuba ngumuntu kuba He njani. knows pain. Uyayazi ubuhlungu kuba He njani. knows suffering. Uyakwazi ukuhlupheka kunjani. Hallelujah. In this message, hallelujah, Brother Brenham. Lo myalezo uthi umprofeti I think it says the Seminarian Church. uthi isigaba sasesimini Hallelujah. Amen. In the exposition of the seven church book, kulaa ncwadi yesigaba zamabandla straight Brother Brenham says here, uthi umprofeti apha. now the Almighty, now the Lord God Almighty Uthi uThixo namandla onke says, I know. uthi ndiyazi. There he is walking in the midst of his people. Abe ehamba phakathi kwabantu bakhe. There he is, the chief shepherd of the flock. Epha engumphathi pha wezimvu, But he does not hold back the persecution. kodwa akayibuyisi intlupheko. Does he stem the tribulation? Ngaba uyema pha imbandezelo? No, he does not. He He simply says, I know your tribulation. uthi ndiyayazi imbandezelo yakho. I am not at all unmindful of your suffering. Uthi andingumuntu ungamcingeliyo ohluphekayo. Hallelujah. What is a stumbling block this is to so many people? Uthi le nto ke yiyona nto ithi bezithintele kubantu abaninzi. Like Israel, they wonder if God really loves them. Kuba uSirayeli wayicinga ngaba uThixo uyabathanda nyhani. How can God be just and loving if he stands by and just watches his people suffer? Ingaba uThixo njani onothanda kodwa uma pha ababukele ehlupheka. Hallelujah. Amen. Amen. That's the question of many atheists today. Question umbuzo omninzi njalo kwabo bangakholelwayo. Hallelujah. They say there's so much suffering in the world. Bathi ukuhlupheka eninzi ehlabathini. But you say there's a God Kodwa uthi wena kukuthi who's able to stop it, okwaziyo ukuyiphelisa but he does not stop it. kodwa akayiphelisi. Now you see, as human beings, we are very confused. Thina singabantu sibe sinako ukubhideka. Human beings, we advocate that we want freedom, which is free will. Thina singabantu siyafuna ukuthi sifuna inkululeko ibe yindlela yozenzela. But then we want again God to control every situation. Kodwa sifuna uThixo uba mayibe nguye okhontrolayo into. Because it cannot be the same. Hallelujah. It can't go together. Ngoba ezo nto azikwazi uhamba zombini. God is in control, yes. uThixo ewe nguye ophetheyo. Hallelujah. But that doesn't mean he's controlling everything. He's making the things happen himself. Kodwa ayithethi ukuthi loo nto wenza izinto zenzeke ngokwakhe. Like when I began, I said there are different types of suffering. Ngoba siqala ndithe zikhona indlela zokuhlupheka ezahlukeneyo. There is suffering that we bring upon ourselves. Ukuhlupheka thina sizibizela kona. So now if we say we love free will, the ability to choose, Basithi ke sifuna indlela yoba yokhetha. we can't say that God must stop the consequences of our actions. Asinathi kuThixo makamise indlela eyenziwe zizigqibo ezizenzileyo. Hallelujah. Amen. Amen. Because now you are choosing Ngoba ngoku uyakhetha. and then God is stopping you. Abe uThixo So now he's ekuthintele. infringing on your free will. Ngoku yena uThixo ngokuzabe kolu khetho lakho Hallelujah. alibambe. After the fall with Adam, Emva kwesiwo noAdamu. God could have stopped Cain from killing his brother Abel. uThixo enokwazi umthintelo uKayini angambulali uAbheli. But no, Adam and Eve have gotten what they wanted. But uAdamu noEva bayifumana into They abayifunayo. can now choose. Ngoku bakhetha. Now they are in free will. Ngoku bakwindlela eyiyo. Now there are consequences of free will. Zikhona ke iziphumo zaloo nto uthe wazikhethela yona. Hallelujah. Amen. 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 I remember there was this story, hallelujah, this other brothers told. Ngakhumbula kwakhweli bali lo mzalwane welixesha. These people that are focused on good luck and bad luck. Abantu baye ke bafuna intlahla nongabi nantlahla. So the story goes that this farmer, Ibali lithi ke lo mfama he lost his horse ran away. ihashe lakhe laye lalahleka labaleka. And then the neighbor comes to him and he says, oh my goodness, it's bad luck. Your horse has run away. Weza kummelwane wakhe wathi oh hayi awunantlahla wena uba ihashe lakhe libalekile. And then the horse came back with 20 other horses. Ihashe lakhe labuye namanye amahashe angamashumi amabini. Then the neighbor comes back, oh no, it's good luck, not bad luck. The horse came back with 20 horses. Weza kummelwane wathi oh unentlahla ngoba nalahashe lakhe libuye namanye amahashe. The son is busy with the horse kicks the son, breaks his leg. Unyana ubhizi namahashe lo alamkhabi ihashe uphuka umlenze. Come the neighbor, it's bad luck, you see these horses now are kicking. Then there was an army in the region that came to recruit young men, hallelujah, by force. Kwakukho abantu bomkhosi bezile bezothatha abafana bezabafaka emkhosini And ngenkani. when they looked at the farmer's son, they said, no, he must stay because he has a broken leg. Bathi ujonga kunyana umfana bathi uphukile nasakwazi umthatha Here makashe. the neighbor comes, it's not bad luck, it's good luck. Weza umntwana bathi unentlahla ngoku. What this story is telling
elibali lisixelela ntoni In a series of events, kwezinto zonke sezenzeka you do not know what the plan of God is. awuyazi iplan kaThixo uthini You are still stuck on the first suffering, wena usameke le ndawo yokuqala ukuhlupheka but you do not know how the story is unfolding. awusazi uba ibali liphileka kuthini Whether good or bad, you don't know. into entlanga wena uyazi Life is never taking corners. ngoba kama mngeni But isibhedlela when you are stuck here that you lost a horse, wena umile uthi ndilahlekelwe you don't lihashe know the sequence of events. awuzazi into ezakwenzeka What will happen? uba kuzakwenzekani Hallelujah, that this suffering uba okuhlupheka for this time, ngeli xesha in the end, ekugqibeleni it can turn into a blessing. izawufika Hallelujah. Amen. Amen. So who are we to know the plan of God? singobani bathina singalazi icebo likaThixo All we are called to do into esiyibizeleyo is Thixo only believe. kuba masile sikholwe Kholwa kuphela. only believe Hallelujah. Amen. And Job never lost his belief. uYobi ke zange lahle ukholo lwakhe Job never lost his faith uYobi zange lahle ukukholwa kwakhe in the midst of everything that was happening. kuko konke kwakusenzeka Hallelujah. Job stood still. uYobi wema Hallelujah. Amen. hey We serve a God, hallelujah, sikhonza uThixo that knows, hallelujah, our friend. owazi konke He knows everything. wazi yonke into Hallelujah. In the end, hallelujah, ekugqibeleni Job, hallelujah, was restored. uYobi waye wabuyisela Hallelujah. And when Job was restored, xa uYobi wathi wabuyisela hallelujah, it says that I think he was twice as rich as he was before. ithe waphinde wathi ukubuyisela kwakhe kwaphinda phindeka kunabo kwabo minabo kokuqala Hallelujah. Amen. amen But when Job is restored, xa uYobi wathi wabuyisela Job is now a different man uYobi ngoku uyindoda eyahlukileyo because loss has a way of changing. Hallelujah. ngoba ukulahlekelwa kunendlela yokwenza Hallelujah. Job has lost children. uYobi walahlekelwa ngabantwana But in everything of the story of Job that has happened, kuyo yonke kwezibali kaYobi into yenzeka what this experience has done for him is make him know God deeper. la mava aya amenza uThixo wamazi nangakumbi Hallelujah. Amen. amen You see, sometimes we forget that God is a king. ngamanye amaxesha sesilibala uba uThixo ngunkulunkane I love that song. Jesus is a friend of mine. ndayithanda laa ngoma ithi uyesu ngumhlobo wam Carlos yesimenza ichomi. and then thina simenza umhlobo Hallelujah. Ichomi. Umhlobo. Yeah, umhlobo, but ichomi like ndingathi ngumhlobo. But then they are friends of mine intanga zam. Zichomi. You see? okay ingengumhlobo ba ingumhlobo Yes. umhlobo wakho but ngumhlobo okhoyo nje Hallelujah. So we like to bring God down now siyathanda thina ukumthoba uThixo simzisezantsi from being a king. Hallelujah. ukusuka beyikumkani And we think because we have a friend in him sicinga uba kuba sinomhlobo okuye and we forget that he's a king. silibala uba ungukumkani Queen Vashti ikumkanikazi uvashti forgot that her husband is a king. walibala uba indoda yakhe iyikumkani Indoda yakhe. it's her husband But her husband is the king. but indoda le yakhe yikumkani She got too comfortable with her husband yena waye wamqhela kakhulu umyeni wakhe that she forgot he's a king. walibala ukuba yikumkani Maybe the king was such a good husband that she saw his kindness as weakness. lo kumkani enza into elunge kakhulu wabona ukulunga kwakhe yindlela emenze wamtholeka kuyo The king summons his wife, Queen Vashti. ikumkani le yaye yathi mayibizelwe unkosikazi wakhe lo uvashti Hallelujah. And she says no. wathi yena no Humiliates the king in front of his subjects. wahlaza ikumkani le kwisicakazana Hallelujah. Because why Queen Vashti, hallelujah, ngoba ukumkanikazi le uvashti hallelujah, was relating to him as a husband. ngoba yena wemjonga njengomyeni phele lapha he forgets that he's the king Now the king had to remind Vashti then ukumkani kwafuneka kumkhumbuze uvashti that you are only a queen because you married to a king. ngoba wena uyikumkanikazi ngoba utshatele kukumkani If I disband you, you are no longer a king, even a queen. ukususile funeka uzazi awusoyekumkanikazi That is what has happened. Don't take a lot. that's what happened That's what we do to God. yiloo nto esenza kuthixo Simphela to the point simlibala uyikumkani. we get close to God and forget that he's the king Hallelujah. I remember, hallelujah, another preacher was preaching yakhumbula nje ukhona umshumayeli oshumayela and he was saying that when he was praying to God, owathi xa wayethandaza kuthixo what if Thixo awuyenzanga le nto? and then he said God if you don't do this Akuyeka ukunqula. I'm gonna leave you Ngihlala phansi kodwa yey. and then he was sitting and thinking hey Bendivele ndayewotafront namhlanje. I should have just went to water to Uzomamela le ntshumayelo. just come and listen to this kind of preaching. Because you must never forget that God is a king. Afuneka ulibala uthixo ukumkani When you forget that he's a king, xa ulibala bale ukumkani uye umdelele. then you get used to it The reason ulando uJohn says he says it to the Sadducees, ne? yes lebangela uba uyohane athi pha kubasaddusi Actually, these stones can be turned into the children of Israel. athi la matye angaguqula They can worship God.
emva koko akhonza uThixo Hallelujah. Because they had gotten to such a point they are puffed up. ngoba bona baye baziphakamisa. Thina siphethe umthetho kaMoses. And then they said, we've got the law of Moses. uThixo asimamela. God is listening to us. uThixo nimamela ngenxa yethanda ulimamela. God is listening to because He wants to listen to He you. is a king. Hallelujah. Amen. And if you understand the principle of being a king, If uyayazi imiqathango yokuba ngukumkani, a king can do whatever he wants. ikumkani yenza nantoni efuna uyenza. Whatever he wants, a king can do. Nantoni efuna uyenza ikumkani iyayenza. The only way, hallelujah, Inye indlela to remove a king ukususa ikumkani and not listen to what he wants to do ungayimameli into efuna uyenza is to kill him. kuba uyibulala. Nifake nje ikumkani. Then what you put in another But king. how will you kill God? Umbulala njani uThixo? Amen. Amen. We get too familiar with God. Thina siqhelane kakhulu noThixo Ngenxa yokhonza ixesha elide. because we've been in this road for too long. Side sicinge siyamazi uThixo. And then we think that we know God Ide ke ngoku inkqubo yebandla until that The problem of the church. the problem of church is above the word. ibe ngaphezulu kwelizwi. But nothing is above this. Ayikho ibe ngaphezulu kwaleli. No man is above this. Akho nto ngaphezulu kwaleli. Hallelujah. This is the king's decree. Lena ke lilizwi likaThixo. Hallelujah. The king's inkumkani. Hallelujah. Kumkani These are his words. Hallelujah. lilizwi lakhe. So we are basing everything we do according to the king's Lonke command. ezenzayo siyibeka apha kwilizwi lekumkani. Hallelujah. Amen. Amen. So just like Queen Vashti, Njengekumkanikazi uVashti, sometimes people must be reminded that God is a king. abantu bafuna ukukhunjuzwa uThixo yikumkani. Brother Brenham had to be reminded that God is a king. Umprofeti kwafuna akhunjuzwa uThixo yikumkani. Brother Brenham yaxelelwa, go to those people there, the Pentecostal. The prophet was told that kwaba bantu Brother Brenham stops and doesn't go because of the words of his mother-in-law. umamela kumamazala akhe akahambi Hallelujah, because his mother-in-law and wife didn't want to. kuba unkosikazi yakhe nomamazala babengafuni But both asidibanise. Mama Salalo, It's the mother-in-law. Mother-in-law. Amen. And it doesn't obey. yena angathobeli. And then what happens after that? Kwenzeka ke emva koko God must remind him that he's a king. uThixo kwafuneka amkhumbuze uba uyikumkani. He loses his wife, Uphulukana nomfazi comes back from the hospital, usuka esibhedlele gets in the house. kwafika endlini Uthi the house is so quiet. kwafika endlini ithule He just sits, hallelujah, down. futhi ahlale nje They phantsi knock on the door. ukhongoza emnyango Brother comes in. uyangena umzalwane Uthi Billy, something terrible has happened. uthi Bhili ikhona into embi yenzekileyo. Uthi Brother Brenham, I know, I come from there. uthi ndiyazi ndisuka I phaa. know she's gone. uthi ndiyamazi umkile. Uthi umzalwane, And this brother said, no Billy, it's your little girl. uthi Bhili intombi yakhe encinci. Inkosikazi nomntanakhe same day. The daughter and wife ngeminene Hallelujah, because God is a king ngoba uThixo ukumkani and he must be obeyed. and funeka athini athotyelwe. And he will remind you that he's a king. And uzamkhumbuza uba uyikumkani Hallelujah, when you get too familiar xa uye uziqombe uqhelane naye that he is in control. ngoba nguye ophetheyo. And all your blessings, Zonke iintsikelelo nazo they flow from God. zisuka kuye We uThixo. sometimes forget that. Hallelujah. Thina amaxesha amaninzi siyayilibala loo nto. Hallelujah. We get into a marriage Singene emtshatweni and we make the marriage our idol. siye siyenze umtshato ube sisithixo And sethu. the marriage removes God from his place. Umtshato ususe ke ngokuthixo endaweni yakhe. Let me tell you, brother and sister, Mathi uxelele udadewethu. your husband or your wife, unkosikazi yakho okanye umyeni wakho they should not be number one in your life. akumelanga babe ngokokuqala ebomini The bakho. number one position in your life Okokuqala should belong to God, ifuneka ibe nguthixo because from him flows everything. ngoba usuka kuthixo yonke into You get a husband from him. ufumana umyeni You kuye, get a wife from him. ufumana You unkosikazi get kuye, children from him. ufumana abantwana kuye. Everything that is good in your life, Yonke into elungileyo it ebomini flows bakho from him. isuka kuye. When all of them they are gone, Xa zonke ezo zinto zisukile you will go back to him. uzabuyela kuye. Hallelujah, amen. Amen. Everything flows from him. Yonke into isuka kuye. He should be number one. Funeka ke abe ngokuqala. Hallelujah. But we like to prioritize the things in our life. Hallelujah. Thina ke ebomini bethu sibeka izinto kuqala More than him. simbekele yena umva. Hallelujah. But we forget. Siye silibala Siqala ngaye, that he is the first sigqibela ngaye. and also he is the last. Hallelujah. Amen. Amen. So the suffering of Job, Uvavanye okanye ukuhlupeka it kaYobu shows us, hallelujah, the attitude isibonisa ke ubume of a believer, bomntu olikholwa of a child of God. ongumntana kaThixo Hallelujah. In the midst of suffering. kwinto yonke incupheko Do odibana not nayo. lose hope, my brother. Funeka ungaphelelwa lithemba Do not lose mntanam. hope, my sister. Ungaphelelwa lithemba dadethu. Hallelujah. Whatever is happening, Nantoni eyenzekayo even if it seems like a suffering that where there's no reason. noba ibonakale ngathi yintlupeko odibana nayo kungekho sizathu. Because when you go back to the story of Job, Ngoba xa buyela kwelaa bali kaYobu, this suffering starts because God is bragging about Job.
Le ntlupheko iqale ngokuba uThixo ukhalisa ngoJobe. Imagine Job, hallelujah, when he gets up there to speak to God one day. Awufana ucinge xa ngemini ethetha noThixo pha. Hallelujah, waxelela yaqala. And then God said, tell me where did it start? God says, let me tell you where this thing started. And then God athi, mandikuxelele usiqale ndawo. Job wafuneka abambe umsindo wakhe emazulwini. Job has to end his anger. He must calm down. Hallelujah. Ehle. Hallelujah. But we must always remember uThixo yinkumkani. Funeka sikhumbule God is the king. I remember I was watching another preacher, one of these Pentecostal preachers, Wayemamele komnye kwabazalwane basemahlelweni. and he says that he was speaking about the sense there are some killings in the Bible, Wethetha ngokubulawa okuthile ebhayibhileni. and he says they are senseless killings. Wathi ke kukho nje ukubulala nje And then this brother proceeds to shout from the pulpit abe emile apha epulpini waqalisa washawutisa. as if he's addressing God. Okumntu lo ingathi ushawutisa kuThixo. Esithi asizothola singabantu. And they're starting to say that we are not toys, we are people. Our lives mean something. Ubomi bethu bumeni into. Who? Wacinga hey, Uthetha noThixo. I was talking to God. You see, abantu abakamqondi uThixo bangubani. People, they don't understand who God When is. he says the fear of God is the beginning of all wisdom, Xa ithi isiqalo sokuba uThixo you should bubuyisho. understand who God is. Ufuna kuyazi ukuba uThixo ungubani. The fear of God is the beginning of all wisdom. Uqalo sobulumko koyibuThixo. Hallelujah. Amen. Because if you don't understand who God is, Xa ungamqondi uThixo ungubani, you will speak like that preacher was speaking. uzawuthetha kwalomzalwane weshumayela pha. Because you cannot complain about a loss of life. Awukwazi uyokhompena kuThixo ngokuphulukana nobomi. Awukwazi nodala umuntu wena. When you can't even create The loss of life that you are complaining about. okuphulukana kobomi ukhalaza ngakho. Uthixo can speak those people back into existence. God can speak the word abo bantu babuye. The reason is we forget that you are clay. Thina siye silibale uba siludongo Hallelujah. In his hands. esilusesandleni I sakhe. like the Bible, hallelujah, in the book of James. Ndiyayithanda ibhayibhile kwincwadi kaYakobi. It says, what is your life? Uthi yintoni ubomi bakho? You are but a mist that appears and disappears. Pha uyinkuku nje ethi ivele iphinde inyamalale. A mist Inkuku that appears and disappears. ethi ibe khona iphinde ingabonakali. That is your life, hallelujah. ubomi bakho. When we look at it in the perspective of God. Xa sijonga sisijonga kwicala likaThixo. Hallelujah, amen. Amen. So then when we speak to God, Xa sithetha noThixo we must put our minds right. funeka ke siyazi uba ingqondo yethu so That he is a king. kuba le yikumkani. Nokuthetha ntoni. You don't just speak. Hallelujah. Whatever he says, Nantoni ayithi ethethe hallelujah, we have to obey. funeka siyithobele. Hallelujah, amen. Amen. Now, I'll just read that verse that I read, hallelujah, when he was opening and closing. Le la khona la Now, besimfunda chapter 2, 2 Timothy. le besimfunda kuTimothy wesibili. Remember Jesus Christ, Khumbula uYesu Kristu raised from the dead, evuswe ekufeni descended from David. ngowembewu kaDavide According to my gospel, ngokweendaba zami in ezilungileyo which I suffered trouble like a criminal, endive ububi ngenxa yazo kude kuse ezintanjeni even with chains. njengomenzi wobubi ke lona ilizwi kaThixo libotshiwe. But the word of God is not bound. Therefore, I endure all things Ngenxa yoko izinto zonke ndiyazinyamezela for the sake of the elect, ngenxa yabo abanulwa that they may also obtain the salvation ukuze nabo bamkele usindiso lobuKristu which is in Christ Jesus olubuKristu Yesu with eternal glory. ndawonye nosuku olubonaphakade. This is a faithful saying. Lithembekile ilizwi eli If we die with him, kuba xa safa naye we shall also live with him. sodla ubomi kwandawonye If naye. we endure with him, Ukuba sinyamezela we naye shall also reign with him. solawula kwandawonye naye. If we endure, Ukuba sinyamezela hallelujah, we must have, as a Christian, you must have long suffering. singamaKristu kufuneka sibe nako kuhlupheka Usibambe isidima sakho while you are suffering. and hold your dignity Hallelujah. while you are suffering. Hallelujah. For you cannot reign with him Awukwazi ukulawula kunye naye if you don't endure with him. if awukwazi ukunyamezela kunye naye. Hallelujah. Amen. Amen. You shall not live with him Awukwazi ukuhlala naye if you don't die with him. uba awufanga naye. When Christ was taking that cross to Golgotha, Xa uYesu ephethe laa mnqamlezo esiye eGolgotha we are supposed to also take our cross. Hallelujah. nathi kumele sithathe laa And mnqamlezo we are supposed to die where he dies, nathi safa phaa fe khona so we can rise. Hallelujah. ukuze sibe nako ukuvuka. Hallelujah. Amen. Amen. Whatever your situation is, my brother, my sister, Ntoni naloo meko ukuyo hallelujah, you will be restored. uzawubuyisela. There is hope. Hallelujah. Likhona ithemba. Don't lose your faith.
suphulukana nokholo lwakho even if you are not restored in this life, noba awubuyiselwanga kobu bobu there is another life kukhona obunye ubobu where there is a true restoration. apho ke kukho ukubuyiselwa kwenene Hallelujah. The restoration, hallelujah, that where Adam was, ukubuyiselwa apho Adamu we wayekhona will be what Adam was. sizaba lapho Adamu wayekhona Likhona ithemba. there is hope Hallelujah. As a child of God, njengomntana kaThixo your hope is not just in this life. uthemba lakho alukho nje Your kobu hope goes beyond the grave. uthemba lakho liyagqitha engcwabeni Hallelujah. Amen. Amen. Job was able to suffer. Hallelujah. Yobu wahlupheka And endure. wakwazi ukunyamezela Because in him ngoba kuye there was Christ, kwakukho uKristu the hope of glory. ithemba lenyaniso Hallelujah. Amen. Amen. So all you must do, yonke into mawuyenze you must hold on to God. mawubambelele kuThixo Hold on to God. bambelela kuThixo uThixo uyabona. God can see Hallelujah. In the book of Psalms, kwincwadi the yendumiso person there, I think David, hallelujah. uDavide He says, hallelujah, when he's going through, hallelujah, troubles. ukuthi xa ehambe kwimbandezelo Uthi abantu are asking me, where is your God? abantu bambuza uphi uThixo The wakho unbelievers will be the first, hallelujah, abangakholwa to bazokuqala come remind you. abazazi bazokukhumbuza Uphi lo Thixo wakho? where is your God But ukhona in the midst of struggle. but kulo wonke In the midst of struggling, hallelujah. He is there. upha Me as Brother Kanya might disappoint you. yena ubakhanya ngakwazi wena Brother Stemele as your deacon can disappoint you. ubasemela naye ngakwazi But disappoint when you came to Christ, kodwa xa usiza you kuThixo didn't come to Brother Kanya. awuzanga kumzalwa You didn't come to Brother Stemele. awuzanga kumzalwa Hold on to God, hallelujah. bambelela kuThixo You can feel alone, hallelujah, zifu wedwa when you are in trouble, xa hallelujah. usengxakini While the people are surrounding you, babe abantu bekungile bangakwazi ukunceda, bangeloncedo. they couldn't even help you But uThixo ukhona. but God is there Hallelujah, He's watching you. ukujongile Hallelujah, while you are looking unto Him. ngoku ujonge kuye wena Ujongile uba ireaction yakho iza kuthini. is watching what will be your Who are reaction you going to run to? uzawubalekela kubani Hallelujah. Amen. Hold on to God, my sister. bambelela kuThixo Hold dadewethu on to God, my brother. bambelela kuThixo mna Hallelujah. The suffering that you are going through ubunzima obuhamba kubo is just one of the way, hallelujah, that you yenye must pass through yendlela omele ugqithe kuzo as a believer. njengekholwa Ubomu alukwazi uba mnandi oko. life is not always easy all the Hallelujah. time We all take turns. isoloba inamagingxigingxi I don't know if you remember, hallelujah. njalo uyakhumbula na You were still there yesterday, Phil. asisepha isteli And I had said when I was speaking, wathi xa wayethetha life was so wonderful. uba At the time, ubomi babuhle kakhulu ngelaa I xesha think we had just gotten married. wesanda kutshata And I think I was speaking about the season of life. ethetha ke ngesizini zobomi And I said to Bana, because life is so wonderful, kuba besithi kuba ubomi babubuhle I know Yobana, it's about to take a turn somewhere. besithi uyayazi uba ke njengoba umandi ngoku kuzawuguquka kwindawo ethile Because life is seasons. ngoba ke ubomi kunezigaba Yayingathi bizwe ndim lo season. it seems as if he was the one who called it You know, it wasn't far from then. ibingekho kude Hallelujah. Life took a turn. then ubomi baguquka Hallelujah. Kwanzima. and then things started to be difficult Hallelujah. But sabambela kuThixo. then they were holding on to God Hallelujah. Knowing Yoba it's a season. beyazi ukuba ilixeshana nje Kuyagqithwa. this is gonna pass Hallelujah. Life is a season. ubomi ke sisigaba nje You are in suffering now. ngoku uyahlupheka You are not the first one to suffer. awungokuqala You uhlupheka are not the last one to suffer. uzaba ungugqibela But what you must be able to do kodwa into ekufuneka ukwazi uyenza in this age of suffering, apho kweli xesha lokuhlupheka you must be able funeka ukwazi to hold on ubambelele so you can have a testimony afterwards. ukwazi ubone kungemva koko Hallelujah. Because character, ngoba ke ubuwena hallelujah, is a victory. luloyiso Hallelujah. Brother Branham says that, hallelujah, umprofeti ubhalam utsho that you go through suffering to mold your character. uthi ugqithe apha ezimbandezelweni nakwintlupheko ukwenziwa wena Therefore, to get a character ukuze ukwazi ke ukwenziwa that you can present to God ukwenziwa kwakho uzawufika ukwazi ukubonisa kuthixo and you can claim there and you are victorious, ufike phaa uqhayise uthi uyewoyisa you must go through what you are going through. funeka uhambe ugqithe kwezi mbandezelo Hallelujah. And you are a special people, unina ke ningabantu abakhethekileyo a peculiar people. abantu ababalulekileyo English. To be placed in this age, uba nizokubekwa kwezi sigaba an age where, hallelujah, the devil is standing on his feet. apho usathana ame ngenyawo Hallelujah. In this age, kwezi sigaba what you have to deal with
into oqubisana nazo It's more than all the ages. zinto ezingaphezu kwazo zonke izigaba I ezipheleleyo. think Brother Brown makes that statement. Uprofethi wenza eso statement. Hallelujah. He says, man, they will ask when we get there. Uthi bazabuza xa sifika Oh, Paulos, Paul. how did you make it in that age? Uba wagqitha njani esi sigaba. Hallelujah. Amen. Amen. Where sin is easy in this age. Xa isono silula nje. Everything is within reach. Yonke nje into ikufumana But you ifumaneka. choose to fight yourself. Kodwa wena wakhetha Hallelujah. Amen. And when you are fighting the fight of faith, Xa usilokulwa ubomi, the person that you fight most of the time lo mntu ulwa naye ngexesha is yourself. uwe. Hallelujah. Amen. Amen. It's not other people. Akekho umntu Young person. omtsha. The person you fight the most Umntu olwa naye is yourself. uwe. Hold on. Hallelujah. Bambelela. Your greatest enemy Uthaba lakho likhulu. is the one you look in the mirror every morning. Lo mntu ngapha esipilini Hold sakho. on, young person. Bambelela mntu omtsha. Hallelujah. It's tough in this age. Kunzima. Hallelujah. And the parents didn't have to deal with the things we deal with in this age. Abazali thanda baqubisane nento uqubisana nayo. Everything has been brought in so close to you. Yonke le nto iyasondezwa. You must fight on a daily basis Funeka ulwe isuku to nosuku. take it out. Hallelujah. Uphume kuyo. Our parents, hallelujah, in order to sin, Abazali bethu ukuze bone they had to go and look for sin. babefuna bahambe bokhangela isono. Kuwe isono size kuwe. Isono sivuka nawe. Isono silala nawe. The sin is living next to When you. you are scrolling on your phone, minding your business, Xa ujonga ifowuni yakho nje, isono comes to you. just It pops up on your screen. phuma apha But you must fight against yourself. uye nawe. Hallelujah. Amen. You must fight, young person. You must fight. Hallelujah. This age Kwesi sigaba is a different age. sisigaba nje Hallelujah. It's an age, hallelujah, sisigaba nje where all things are going to be concluded. zonke izinto njalo zabheka. So when we are coming to a conclusion, Xa ufike kwisigqibo kudityaniswa zonke izinto, all the loose ends. all the things that put So together, any more that you are fighting, all the spirits that you are fighting, hallelujah, it's not just you alone. ayikuhamba nje wedwa, It's the spirits of the age. yimimoya yesigaba. Young person, if you are fighting against lust, Mntu omtsha, if ulwa you nemali, are not alone. awukho wedwa. It's the spirit of the age. That's what the spirit says. Hallelujah, you must just keep on fighting. Wena kambelela yilo. Hallelujah, you cannot be victorious Awukwazi ukoyisa. without fighting. Hallelujah, you can't claim victory Awukwazi ukulebulo without fighting. ungakhange You ulwe. must fight. Hallelujah. Yeah. Hallelujah. When the Israelites, Xa abaSirayeli when God tells them uThixo waxelela that I'm giving you that land, esithi ndiyaninika la He mhlaba. tells them, I'm giving you that land. Wesithi ndiyaninika la And then mhlaba. He says, go and fight for it. Esithi hambani The ngokulwela wona. land is yours, you have been given. Umhlaba unikiwe ngowenu. But you must fight for Kodwa it. funeka ulwe for wona. Heaven is yours, you have been given. Izulu lelakho unikiwe. But you must fight for it. Hallelujah. Hallelujah. Ngaboyise, hallelujah, bangena kwela cala. Those that are victorious that go Funeka uqale uzoyise wena. you must defeat Then yourself. you can ngolisa zonke ezinye izinto. Then after you defeat everything. Sometimes ezinye izinto out there can be easy. Ngamanye amaxesha those things out there are easy. But the greatest fight is with yourself. But eyona mfazi nkulu lapha kuwe. Ziyilwe, my brother. You must fight yourself. Ziyilwe, my sister. You must fight yourself. Hallelujah. I promote accountability. Ndiphakamisa uba ube ngumuntu onako uphendula. Hallelujah. Ube nomuntu, hallelujah, ofuthetha naye. You must have someone that you talk to. You see, as brothers, hallelujah, you see us, we're going there to eat meat and all these things. Singabazalwane uSibone sihamba phaa sihambe siyotya inyama. But sometimes out of those talks comes these things that are fruitful. Amaxesha amaninzi xa sisitya phaa sithe kuphuma izinto ezininzi A eziya. brother will share something and you think, oh, I thought I was alone. Umzalwane uya abele into uqomba hey bendicinga ndindedwa. Hallelujah. Then that gives you strength, Loo nto hallelujah, ikunika ke ngoku to amandla. know brother so, hallelujah. Ukwazi uba umzalwane He's ulolo also fighting in his corner. uyalwa naye. I can't let them down, hallelujah. Andinokwazi uba I must yekela. also hold up my battle, hallelujah. Bambelele ndini. Amen, hallelujah. When you make a stand, Xa usima your stand is going to be challenged. uma kwakho ke You must stand with that stand, hallelujah. Funeka ume neso sigqibo When you sakho. choose Christ, Xa ukhethe uKristu there are other alternatives that will come and present themselves. zikhona ezinye izinto ezizawuza zizovela But kuwe. stand with your decision. Uma nesigqibo sakho. Hallelujah. Amen. The attitude of a child of God, Indlela ke oyiyo xa umntana kaThixo hallelujah, in the midst of suffering, kweza ntlupheko zonke hallelujah, is one of hope. lithemba. Hallelujah, you have hope, hallelujah, you have faith. Unethemba, unokholwa, Hallelujah, you are holding on. ubambelele kuye. Hallelujah, for God will never abandon you. Ngoba uThixo soze akushiye. Hallelujah, even if it feels like you've been abandoned. Noba kuvakala ingathi ukushiye. Hallelujah, you must trust in God even though you don't even hear from Him. Themba kuThixo ngoba noba uvi kuye. Hallelujah, ukhona.
He's around. He's around. Hallelujah. Amen. Ukhona. I hope, saints, hallelujah, Ngiyathemba ke bangcwele that this message, hallelujah, ukuba lo myalezo is encouraging from someone out there. ukhona umuntu omkhuthazayo Hallelujah. To say, hold on. Hallelujah. othi bambelela Hallelujah. The Job of old. ukuba Hallelujah. la Yobu wakudala He could not survive in this age. ebengenawukwazi ukumelana nesigaba. uThixo ukubeke ngokwazi. Hallelujah. God has put you here. Hallelujah. That you can survive this age. Uba Hallelujah. uzawukwazi ukoyisa esi You can sigaba. be a different person. Hallelujah. Ungakwazi ungangumuntu nje owahlukileyo From the rest. Hallelujah. kuba bonke abakunye nawe In this age. Hallelujah. kwesigaba. Hallelujah. Ayikho lula. It's not easy. When you read it in the Bible, ilula. Xa ufunda eBhayibheleni But when you have to do it, it's not easy. but when you ufune ujongane naye But hold on. Hallelujah. but bambelela And even if you fail along the way, nobuye wohluleka endleleni get back up. Hallelujah. phakama Dust yourself up. Hallelujah. zivuthulule And walk on. uphinde Hallelujah. uqale The isiwaba. Bible says, hallelujah, a righteous man falls 6 times. ithi ikholwa liwa kathandana Hallelujah. But he gets back up 7 times. but uthi livuka Hallelujah. kasiphelele. Phakama You uzivuthulule. must stand up and dust My yourself. grandmother used to say, hallelujah, Umakhulu wakho edla ngokuthi ukude kulo Yesu. it's this road is too long. Hallelujah. Abanye bajika endleleni. Hallelujah. Some they fall Hallelujah. the So road. xa ubabona bejika, hallelujah, When you see them turn do back, not be discouraged. Hallelujah. sukuchafa. Nawe xa ubethakala, Even when you are falling, do not be discouraged. Hallelujah. nawe sukuchafa. Every day you are alive, Imini nemini uphila it's an ngayo. opportunity to please God. Loo nto nithathe njengethuba lokuba wenze lokhu kuThixo. Hallelujah. Amen. Amen. May God richly bless you. Say Inkosi amen. isikelele abantwana. Amen. Sino robo Let's all stand up. Last time so tell us a song.
Let's all pray. Bow